Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, zoo siab uas kuv muaj sij hawm rov qab los nrog peb sawv daws sib tham ib zaug ntxiv nyob rau hauv YouTube. Mloog saib ib pliag peb yuav tham mus lawm yav tom ntej, kuv yuav tham txog zaj uas paub txog Tswv Yexus kwv tij phooj ywg. Yog ib yam tseem ceeb heev, kuv xav kom peb sawv daws mloog, rau qhov kuv ntseeg hais tias yuav muaj nuj nqis pub rau peb txhua tus uas peb los cuag los ntseeg Vajtswv lawm. Txawm yog hais tias niaj hnub nim no muaj ntau yam kawg nkaus txawv txav tshwm sim tuaj, ua rau peb cov ntseeg qee leej qee tus muaj lub siab ywj fab ywj fwj. Peb ua xyim xyav tsis yog tej yam xwb tiam sis ntau yam, ua rau ib txhia cia li hais tias tsis ntseeg Tswv Yexus lawm los muaj no kwv tij phooj ywg. Vim li no kuv thiaj li txiav txim siab tias yuav muab zaj no coj los tham coj los piav pub rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau kawm thiab tau mloog. Vim li cas yuav tsum tau qhia kwv tij phooj ywg? Peb tsis qhia yam uas yog, peb tsis qhia yam uas tseeb raws li Vajtswv txoj lus qhia, dab Ntxwg Nyoog yuav siv ntau tus qhia tej yam tsis raws li Tswv Yexus qhia thiab. Lawv yuav qhia tej yam txawv li Vajtswv txoj lus, tiam sis lawv qhia ntau thiab ntau, lawv qhia muaj ceem muaj zog thiab muaj zog nyiaj txiag nrog rau ib puas tsav yam kev hlub hauv lub ntiaj teb. Ces yuav ua rau peb cov ntseeg coob leej ntau tus peb tag kev cia siab rau hauv txoj kev ntseeg tseeb uas raws li Vajtswv txoj lus qhia no thaum kawg muaj coob leej ntau tus ua lub siab ywj fab ywj fwj thiab. Yam li hais tias cia li muab Vajtswv Ntuj Leej Tub Tswv Yexus tus uas koj hab kuv peb ntseeg no tso tseg yam yooj yooj yim kawg nkaus li lawm tiag. Yog li no yog ib yam tseem ceeb heev. Hitler yog ib tug neeg phem lim hiam nyob rau tiam neeg uas ua ntej uas lawv yuav ua kev tsov rog zaum ob thoob ntuj no. Hauv lub ntiaj teb no muaj kev tsov kev rog ob zaug kwv tij phooj ywg. Zaum thib ob tus uas chaw chiv muaj kev sib ntaus sib tua thib ob muaj lub npe hu hais tias Hitler. Tus yawg no yog ib tug tsis ntseeg Vajtswv thiab yog ib tug uas coj txoj kev cai tsis raws li Vajtswv txoj lus qhia. Yawg los mus hais ib lo lus li no tias koj hais ib lo lus tsis tseeb, koj hais ib lo lus dag, tiam sis koj hais nrov txaus, loj txaus rau sawv daws hnov thiab koj hais muaj lub sij hawm ntau, koj hais ntau thiab hais nrov, hais ntev hais mus hais los, ces lo lus dag ntawd nws muaj cuab kav uas yuav hloov los ua ib lo lus tseeb. Mas kwv tij phooj ywg, muaj tseeb li ntawd tiag tiag li. Niaj hnub nim no peb cov ntseeg Tswv Yexus, peb cov ntseeg Vajtswv Ntuj Leej Tub Tswv Yexus tus uas cawm peb neeg ntiaj teb txoj sia, yog hais tias koj hab kuv peb tsis rau siab qhia txog Vajtswv txoj lus thiab peb tsis muab siab npuab Vajtswv txoj lus tiag tiag, niaj hnub nim no lub sij hawm ntiaj teb yuav kawg, dab Ntxwg Nyoog rhawv tsa ib cov cev lus cuav, ib cov qhia tsis raws li Tswv Yexus tej lus qhia lub ntsiab tseeb. Lawv yuav muab Vajtswv txoj lus coj los qhia, lawv yuav hais tias lawv paub Vajtswv, lawv yuav hais tias lawv paub txog Tswv Yexus, lawv yuav hais tias lawv yog cov uas tuav tau Tswv Yexus nyob rau ntawm lawv lub tswv yim, lawv lub siab lub ntsws. Lawv yuav qhia ntau yam ntau tsav, yog koj hab kuv peb tsis muab siab npuab Vajtswv txoj lus thiab peb tsis los tham los kawm los mloog txog Vajtswv txoj lus, qee zaus peb yuav tag kev cia siab rau peb txoj kev ntseeg uas peb twb khaws muaj yav tag los lawm thiab peb yuav yooj yim muab Tswv Yexus uas yog Vajtswv Leej Tub tus uas tuag txhiv koj thiab kuv peb neeg ntiaj teb no tso pov tseg. Coob leej ntau tus tau mus raws qab raws quav thiab mus raws cov kev ntseeg cuav uas lawv tsis cia siab rau Vajtswv Leej Tub Tswv Yexus tus uas los tuag txhiv peb neeg ntiaj teb, ris peb dim peb lub txim saum tus ntoo khaub lig. Mas kuv thiaj li txiav txim siab yuav los nrog peb tham hmo no lossis lub sij hawm no mus li yav tom ntej. Kuv cia siab thiab kuv ntseeg tias zaj no yuav yog ib zaj uas tseem ceeb heev pub rau peb txhua leej txhua tus kwv tij Hmoob cov uas tau los ntseeg los cuag los paub Vajtswv lawm. Kuv vam thiab cia siab tias yuav ntxiv kev txawj ntse rau koj thiab kuv peb, yuav txhawb tau kuv thiab peb sawv daws txhua tus lub dag lub zog, vim rau qhov kuv tau nyeem Vajtswv txoj lus thiab kuv pom tau tias muaj qee yam Tswv Yexus uas yog Vajtswv Leej Tub tau los mus hais thiab tau los mus qhia pub rau peb sawv daws paub txog hais tias Vajtswv lub siab nyiam yog li cas, Vajtswv xav kom kuv thiab koj thiab peb yuav tsum ua li cas, ntseeg li cas thiaj li raws li Vajtswv txoj lus qhia thiab thiaj li raws li Vajtswv lub siab nyiam, es peb thiaj li tsis raug dag. Vim li no tseem ceeb heev es kuv thov nqua hu txog rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nej twb tau hnov lawm, txav los peb los kawm mloog ua ke. Kuv xav coj peb los mus nkag rau hauv Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau Yauhas, Yauhas tshooj 3. Phau ntawv Yauhas tshooj 3, peb yuav los mus nyeem tshooj 3 nqe 1 mus txog ntua rau ntawm nqe 21. Kuj yog ib ntu vaj lug kub muaj ntsis ntev pub rau peb sawv daws, tiam sis kuv xav qhia pub rau peb ib yam tseem ceeb kawg li no hais tias Yauhas tshooj 3 Yog ib tshooj Vajluskub luag cov neeg txawj ntse thiab luag cov neeg tshawb nrhiav Vajtswv txoj lus zoo luag hais tseg cia li no hais tias, phau Yauhas tshooj 3 no nws muaj cuab kav uas sawv siab ib txhis lossis tias nws muaj cuab kav uas hais tias tseem ceeb ib yam li Khiav Dim tshooj 20. Kwv tij phooj ywg, nej puas hnov qhov kuv hais? Phau Vajluskub uas yog phau Yauhas tshooj 3 no, lus Nyab Laj lossis luag lwm haiv neeg lus luag tias ngang hang, ngang tawm, lossis hais peb Hmoob peb hais tias siab sib txig zos lossis tias tseem ceeb ib yam li Khiav Dim tshooj 20. Nej puas paub tshooj 20 ntawm nyob ntawm Khiav Dim tshooj 20 hais txog dab tsi kwv tij phooj ywg? Vim rau qhov tias luag cov neeg tshawb nrhiav Vajtswv txoj lus luag hais tseg cia li no thiab kuv nyeem, thaum kuv nyeem lawm kuv paub tseeb tias ob yam no yog ob yam Vajtswv muab los rau peb neeg ntiaj teb tiag tiag. Nyob rau ntawm Yauhas tshooj 1 nqe 17 Tswv Yexus qhia tseeb tseeb li no pub rau peb, Vajtswv txoj lus qhia tseeb rau peb paub txog qhov no. Mas vim li no kuv thiaj hais tias Yauhas tshooj 3 yog ib tshooj uas tseem ceeb heev, muab tsaws nyob ib qhov chaw siab heev nyob rau hauv cov neeg uas qhia Vajtswv txoj lus thiab peb cov xib hwb, ntau tus xib hwb Hmoob los yog lawv yeej siv Yauhas tshooj 3 no. Xws li tseem ceeb tshaj plaws yog Yauhas tshooj 3 nqe 16 no, yog ib lub hom phiaj, yog ib nqe cim, yog ib lub zog rau peb tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo. Vim li no kuv thiaj xav qhia pub rau peb tias yog peb cov uas twb paub Vajtswv txoj lus lawm, peb cov uas twb tau kawm tau hnov tau mloog, yog peb tsis qhia txog Tswv Yexus tej lus qhia uas mus raws li seem uas yog qhov tseeb, es peb sij cia cov neeg uas nim no lawv muab Tswv Yexus lub npe tso pov tseg lossis lawv muab Vajtswv txoj kev cawm dim uas Vajtswv muab Tswv Yexus los tuag txhiv peb no tso pov tseg, lawv mus qhia lwm zaj. Peb tsis qhia tiag tiag, peb tsis mloog tej yam uas yog raws li Tswv Yexus qhia, ceev faj ntsis tsam koj thiab kuv peb kev ntseeg khov kawg, tiam sis yog peb tsis rau siab tuav peb txoj kev ntseeg, muaj ib hnub yeej tsis tsam peb yuav ua xyem xyav rau Tswv Yexus uas yog Vajtswv Leej Tub thiab peb yuav tsis cia siab rau Vajtswv txoj kev uas Vajtswv npaj los txhiv koj thiab kuv peb. Thaum ntawd yuav yog ib yam uas ntxim tu siab kawg. Es ntawd kuv xav kom peb cov phooj ywg sawv daws hnov txog zaj no lawm npaj txhij peb yuav los mloog los kawm, vim rau qhov tias tseem ceeb heev, nws siab sib txig ib yam li Khiav Dim tshooj 20 uas yog phau Yauhas tshooj 3 no. Kuv xav nyeem nqe 1 txog nqe 21 pub rau peb sawv daws tau mloog thiab coj los tshuaj saib saib peb yuav kawm tau dab tsi nyob rau zaj no. Kuv sau lub hom phiaj txog peb yuav kawm zaj no kuv tshawb tag kuv thiaj li sau lub ntsiab lus luv luv li no hais tias paub txog Tswv Yexus. Nco qab ntsoov kwv tij phooj ywg, kev paub txog Tswv Yexus nws yog ib yam tseem ceeb heev. Muaj qee leej qee tus peb paub txog Tswv Yexus txawv txav mus lawm ntau yam heev li. Tiam sis yam uas peb yuav paub yog tshaj plaws yog peb yuav tsum los cuag los nrhiav thiab los nyeem Tswv Yexus tej lus qhia, es kom peb paub tias ua li Tswv Yexus tus uas peb ntseeg no nws yog ib tug uas zoo li cas tiag tiag, kom peb sawv daws muaj chaw vam siab thiab muaj chaw sov siab hais tias Tswv Yexus no yog tus uas zoo li cas tiag tiag. Es kwv tij phooj ywg, kuv xav coj peb sawv daws los mus nyeem ua ke. Yauhas tshooj 1, thov txim ntau, Yauhas tshooj 3 nqe 1 mus hais li no: Cov Yudais muaj ib tug thawj coj hu ua Nikaudemus, nws yog ib tug ntawm cov Falixais. Muaj ib hmo nws tuaj cuag Yexus thiab hais rau Yexus hais tias, Xib hwb, peb paub hais tias koj yog tus xib hwb uas Vajtswv txib los. Tsis muaj leej twg ua tau tej txuj ci tseem ceeb uas koj ua no, tsuas yog tus uas Vajtswv nrog nws, tus ntawd thiaj ua tau xwb. Yexus teb hais tias, Kuv qhia tseeb rau koj hais tias yog leej twg tsis yug dua tshiab, tus ntawd yeej tsis pom Vajtswv lub teb chaws li. Nikaudemus nug Yexus hais tias, Ib tug neeg laus lawm yuav ua li cas rov yug dua tshiab tau? Nws yeej mus tsis tau rau hauv nws niam plab thiab rov yug dua ib zaug li. Yexus teb hais tias, Kuv qhia tseeb rau koj hais tias tus uas tsis tau yug los ntawm dej thiab ntawm Vaj Ntsujplig, tus ntawd yeej mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws li. Tus uas yog neeg yug yeej yog neeg, tiam sis tus uas yug los ntawm Vaj Ntsujplig yeej yog ntsuj plig. Koj tsis txhob poob siab rau tej lus uas kuv qhia rau koj hais tias txhua tus yuav tsum yug dua tshiab. Cua yuav ntsawj mus sab twg los yeej tau. Koj hnov cua tuaj, tiam sis cua tuaj qhov twg tuaj lossis cua mus qhov twg koj yeej tsis paub. Txhua tus uas yug los ntawm Vaj Ntsujplig zoo ib yam nkaus li ntawd. Nikaudemus nug Yexus hais tias, Yuav ua li cas thiaj muaj tau raws li koj hais ko? Yexus teb hais tias, Koj twb yog cov Yixalayees ib tug xib hwb, ua li cas koj tseem tsis paub tej no thiab? Kuv qhia tseeb rau koj hais tias peb hais tej uas peb paub thiab qhia tej uas peb pom xwb los nej yeej tsis muaj ib tug ntseeg tej lus uas peb qhia li. Kuv qhia txog tej uas nyob hauv lub ntiaj teb no xwb, nej twb tsis ntseeg. Yog kuv tseem qhia tej uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, nej haj yam yuav tsis ntseeg. Thiab yeej tsis tau muaj leej twg mus txo saum ntuj ceeb tsheej li, tsuas yog Neeg Leej Tub xwb nws thiaj los saum ntuj ceeb tsheej los. Mauxes tsa tus nab tooj rau saum, tom rau saum tus ncej tom tiaj suab puam li cas, luag yuav muab Neeg Leej Tub dai ib yam li ntawd. Yog li ntawd txhua tus uas ntseeg nws yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg li, nws thiaj txib nws tib leej tub los rau hauv ntiaj teb. Tus uas ntseeg nws leej tub, tus ntawd yuav tsis tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Qhov uas Vajtswv txib nws leej tub los rau hauv lub ntiaj teb no tsis yog los txiav txim rau neeg ntiaj teb, tiam sis yog los cawm kom neeg ntiaj teb kom lawv dim lawv lub txim. Tus uas ntseeg Neeg Leej Tub yuav tsis raug txiav txim, tiam sis tus uas tsis ntseeg twb raug txiav txim lawm, rau qhov nws tsis ntseeg Vajtswv tib leej tub. Qhov uas txiav txim yog li no, qhov kaj twb los rau hauv lub ntiaj teb no lawm, tiam sis neeg nyiam qhov tsaus ntuj heev dua nyiam qhov kaj, rau qhov lawv nyiam ua phem ua qias. Tus uas nyiam ua phem ua qias yeej tsis nyiam qhov kaj thiab tsis los nyob hauv qhov kaj, rau qhov lawv tsis xav kom sawv daws pom tej kev phem, tsis xav kom sawv daws pom lawv tej kev phem kev qias. Tiam sis tus uas nyiam ua zoo yeej los nyob hauv qhov kaj kom sawv daws pom hais tias nws tes hauj lwm, nws ua nws tes hauj lwm raws li Vajtswv lub siab nyiam. Ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj lus no uas kuv tau nyeem rau peb sawv daws mloog no. Kwv tij phooj ywg, peb yuav los mus tham kom txhij txhua, kuv cia siab hais tias peb yuav tham tsis tau ib zaug vim rau qhov Vajtswv txoj lus tob thiab dav thiab zoo heev li. Peb lub hlwb peb lub tswv yim no, peb yuav kom peb kawm tau txhua yam zoo nyob rau hauv Vajtswv txoj lus, nws kuj yog ib yam uas tsis yooj yim kiag li, kuj yuav cheem tsum yuav sij hawm ntev heev. Ces kuv xav tias lub sij hawm kuv los nrog peb tham, kuv tsis paub xyov peb yuav tham mus tau li cas, txawm li cas los xij kuv yuav coj peb kawm txog tej yam tseem ceeb heev kwv tij phooj ywg. Hais txog kev paub txog Tswv Yexus, txoj kev uas peb los cuag los ntseeg Tswv Yexus kwv tij phooj ywg, peb sawv daws yeej paub txog Tswv Yexus kawg nkaus li lawm. Kuv zoo siab ua Vajtswv tsaug rau qhov ntawd peb haiv neeg Hmoob yog ib co uas tau los kawm tau los paub txog Tswv Yexus thiab peb ntseeg thiab cia siab tias Tswv Yexus yog Vajtswv Leej Tub, tus uas los cawm los tuag txhiv peb neeg ntiaj teb thiab peb tau los cuag los ntseeg, los lees peb tej kev txhaum txais yuav Tswv Yexus ua peb sawv daws tus Tswv Cawmseej, ua tus uas pab peb, zam txim pub rau peb. Qhov no yog ib yam uas yog kawg nkaus li lawm, tseem ceeb kawg peb yuav tau tuav kom ruaj. Txawm li ntawd los muaj ib txhia yeej tseem to taub yuam kev quj qees, yeej tseem tsis paub txog Tswv Yexus tus uas Vajtswv Leej Tub, tus uas Vajtswv txib los no. Kwv tij phooj ywg, peb pom tau hais tias tus Nikaudemaus no thaum nws tuaj cuag Tswv Yexus, Vajtswv txoj lus qhia peb nyeem ntawm nqe 1 mus peb yuav pom hais tias nws tuaj cuag Tswv Yexus, nws yog ib tug nyob rau hauv cov Falixais pab. Cov Falixais thiab cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai lawv yog cov zoo li cas kwv tij phooj ywg? Yog peb los mus tshuaj saib cov neeg nyob rau tiam Tswv Yexus los nyob ntawd, cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais lub sij hawm uas Tswv Yexus los ua peb neeg ntiaj teb tus Cawmseej nyob rau tiam ntawd, cov Falixais thiab cov uas xib hwb qhia Vajtswv txoj kev cai lawv yog ib co uas luag cov neeg txawj ntse luag tias yog ib co neeg khuab khuab, yog ib co neeg uas tshawb nrhiav Vajtswv txoj kev cai zoo kawg nkaus thiab lawv to taub paub tseeb Vajtswv txoj lus zoo heev. Tsis li ntawd xwb, lawv tseem coj ntau nqe kab lig kev cai uas yog lawv cov yawm koob uas yog cov Raubais. Lawv cov Raubais no mas yog ib co uas lawv tshawb nrhiav Vajtswv txoj lus thiab lawv ua kom neeg yuav tsum hwm thiab saib taus Vajtswv txoj lus. Vim li no lawv tau rhawv tsim ib co kab lig kev cai los mus tav ntxiv nyob rau hauv Vajtswv txoj lus thiab. Cov Falixais lawv yog ib co uas tuav coj Vajtswv txoj kev cai nruj heev li. Lawv cia siab tag nrho rau hauv Vajtswv txoj kev cai thiab lawv vam khom lawv tus kheej, lawv vam khom lawv lub tswv yim, lawv siv lawv lub dag lub zog, lawv siv lawv txoj kev txawj ntse, lawv siv lawv tus kheej los mus hais tias yuav tsum coj kom zoo txhua yam raws li Vajtswv txoj lus qhia. Qhov no yog ib yam peb paub txog cov Falixais lawv yog ib co zoo li ntawd ntag. Es niaj hnub no peb cov ntseeg Tswv Yexus peb muaj coob leej ntau tus peb kuj paub txog cov Falixais no zoo thiab, tiam sis ib txhia yeej tsis paub kiag li. Mas yog li no peb yuav tham txog qhov no peb paub tias tus Nikaudemaus no nws yog ib tug ntawm cov Falixais pab ntag. Txoj kev nws tuaj cuag Tswv Yexus no nws tuaj cuag hmo ntuj, Vajluskub sau tseg rau peb tias nws tuaj cuag Tswv Yexus hmo ntuj. Nqe 2 mus qhia tseeb tias muaj ib hmo nws tuaj cuag Yexus thiab hais rau Yexus tias, Xib hwb, peb paub hais tias koj yog ib tug xib hwb uas Vajtswv txib los. Tsis muaj leej twg ua tau tej txuj ci tseem ceeb uas koj ua, tsuas yog tus uas Vajtswv nrog nws tus ntawd thiaj ua tau xwb. Kwv tij phooj ywg, hais txog zaj no peb paub Tseeb hais tias niaj hnub no peb muaj coob tug peb tau paub txog Tswv Yexus. Peb paub txog Tswv Yexus kawg li, peb paub tias Tswv Yexus yog Vajtswv tus Tub, peb paub tias Tswv Yexus yog peb neeg ntiaj teb tus Cawmseej. Ntau zaus peb tseem paub tshaj qhov no los muaj, ntau zaus peb paub ib yam li cov Falixais paub, ib yam li Nikaudemaus no paub xwb los muaj. Txawm li cas los xij kwv tij phooj ywg, yog peb paub mus rau seem uas yog kuj tsis muaj dab tsi txhaum rau koj thiab kuv peb. Tiam sis yog peb ceev faj nyob tsam peb paub es peb tsis yog paub es kom peb los cuag thiab los ntseeg, es peb paub zoo li tus Nikaudemaus no. Vim li cas Tswv Yexus tsis los mus qhuas Nikaudemaus ib qho? Peb nyeem qhov no peb tsis pom Tswv Yexus los mus qhuas Nikaudemaus ib los li. Rau qhov Nikaudemaus hais tsawg tshaj plaws yog muaj peb los uas Nikaudemaus lawv paub na. Rau qhov Nikaudemaus nws tuaj nws hais li cas thawj thawj los nws hais tias, peb paub hais tias koj yog ib tug xib hwb uas Vajtswv txib los. Qhov no qhov thib ib. Tsis muaj leej twg ua tau txij txuj ci tseem ceeb uas koj ua no. Txhais tias lawv paub tseeb tias Tswv Yexus ua tau txij txuj ci tseem ceeb tsis muaj leej twg ua tau, lawv paub tseeb tias tsuas yog Tswv Yexus tib leeg thiaj ua tau. Qhov thib ob lawv paub li ntawd. Qhov thib ib lawv paub tias Tswv Yexus yog ib tug xib hwb uas Vajtswv txib los. Qhov thib ib lawv paub tias Tswv Yexus yog ib tug xib hwb uas Vajtswv txib los. Qhov thib ob lawv paub tias tej uas txuj ci tseem ceeb uas Tswv Yexus ua tsis muaj leej twg ua tau, tsuas Vajtswv pub rau tus ntawd thiaj ua tau xwb. Lawv paub tsuas yog Vajtswv nrog nws tus ntawd thiaj ua tau xwb. Qhia tau tias lawv paub ob yam tshuaj saib Tswv Yexus thiab pom tau tias Tswv Yexus muaj ob yam nyob rau Tswv Yexus lub neej. Es nws xav tias nws paub Tswv Yexus lawm es nws tuaj txog, nws thiaj li qhia rau Tswv Yexus tias peb paub, peb paub hais tias koj yog ib tug xib hwb uas Vajtswv txib los, peb paub hais tias tej txuj ci uas koj ua ntawd tsis muaj leej twg ua tau, tsuas yog Vajtswv pub rau leej twg leej twg thiaj ua tau. Yexus teb li cas? Yexus puas qhuas tias, u, Nikaudemaus koj paub kuv zoo kawg? Nikaudemaus, yog peb cov neeg tiam niaj hnub no peb hnov txog li no ne peb yuav qhuas li cas? Kuv xav tias peb cov uas ntseeg Tswv Yexus ntau tus cev Vajtswv lus thiab qhia Vajtswv txoj lus yog lwm tus lawv tuaj qhuas peb ne peb yuav hais li cas? Ntshai peb yuav zoo siab kawg, peb tias yog kawg li lawm na, Vajtswv tsaug, Vajtswv thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Peb muaj ntau tus peb tsis ceev faj. Peb pom tau tias Nikaudemaus hais txog ob yam uas nws hais tias nws paub txog Tswv Yexus. Txhais tau tias nws paub tias Tswv Yexus yog tus Vajtswv txib los thiab tej txuj ci tseem ceeb uas Tswv Yexus ua ntawd yog lawv paub tseeb tias yog Vajtswv pub rau thiaj li ua tau, yog Vajtswv tsis pub ces yeej ua tsis tau. Paub txog tej no tab sis Tswv Yexus tsis qhuas ib qho kwv tij phooj ywg. Vim li cas Tswv Yexus tsis qhuas? Ib pliag peb nyeem mus peb yuav pom, peb yuav pom tau tias Nikaudemaus no nws tuaj hmo ntuj thiab nws txoj kev uas nws paub txog Tswv Yexus ntawd tsaus ntuj nti me heev li, txoj kev paub me heev li. Txoj kev paub ntawd nws coj mus tsis txog rau qhov twg. Txoj kev paub ntawd coj mus tsis txog rau qhov kwv tij los sis yog qhov uas yuav txiav txim siab tias raws tau Tswv Yexus qab es kom peb ib pliag peb yuav mus kawm txog qhov ntawd kom peb paub tias ua cas Tswv Yexus tsis los mus qhuas Nikaudemaus ib qho li. Nqe 3 peb thiaj pom Tswv Yexus teb li cas. Tswv Yexus tsis qhuas, Tswv Yexus kuj tsis mloog ntxiv li lawm. Tswv Yexus thiaj li teb li no hais tias, kuv qhia tseeb rau koj hais tias yog leej twg tsis yug dua tshiab, tus ntawd yeej tsis pom Vajtswv lub teb chaws li. Es kwv tij phooj ywg, Tswv Yexus ua cia li hais qhia ncaj nraim hais tias kuv qhia tseeb rau koj tias leej twg tsis yug dua tshiab, tus ntawd tsis pom Vajtswv lub teb chaws ib zaug. Tswv Yexus hais tib los no xwb es Nikaudemaus teb li cas ntxiv? Nikaudemaus teb hais tias, ib tug neeg laus lawm yuav ua li cas rov yug dua tshiab tau? Nws yuav mus tsis tau rau hauv nws niam plab thiab rov yug dua ib zaug. O, qhov no yog ib yam uas puas tab peb twb hnov yog puas tab peb twb hnov tias Nikaudemaus tias peb paub, peb paub, peb paub tias koj yog ib tug Vajtswv txib los, peb paub tias tej txuj ci tseem ceeb uas koj ua ntawd Vajtswv pub koj thiaj ua tau, peb paub tias Vajtswv tsis pub ces koj ua tsis tau. Paub ntau yam puas yog? Tiam sis Tswv Yexus hais tib los xwb ces tsis paub li lauj. Qhov no kuv xav hais rau peb cov kwv tij phooj cov ntseeg Tswv Yexus, ntau zaus peb los cuag los ntseeg Vajtswv, kuv xav qhia pub rau peb tias peb yuav tsum ua ib tug neeg txo hwj chim. Peb tsis txhob maj mus txiav txim rau leej twg, peb tsis txhob maj maj mus hais rau leej twg tias, u, peb paub nej cov no mas yog cov hom no ne, nej cov cov hnub ib ne, nej cov cov hnub xya no, peb paub nej zoo kawg ne os, peb paub nej yog cov ntseeg Yexus ne. Nej yog cov ntseeg Yexus peb paub zoo kawg ne, peb paub zoo kawg. Kwv tij phooj ywg, koj yog leej twg es koj yuav khav tias koj mus paub tus Tswv cov tub txib, Vajtswv cov me nyuam? Peb tsis txhob lam khav theeb kwv tij phooj ywg, peb txhob tias peb paub, peb paub, peb paub. Yeej tsis tsam peb tias peb paub, ib txhia peb los mus sib txhawb sib qhia Vajtswv txoj lus peb tseem hais tias peb paub hais tias lawv cov no yog cov zoo li no, peb paub tias cov no yog cov no. Kuv xav qhia pub rau peb cov phooj ywg, nyob ntsis tsam qhov uas peb hais tias peb paub, peb paub ntawd, Peb hnov Tswv Yexus cov lus hais tuaj lawm, peb tsis paub tias xyov yog dab tsi. Vim rau qhov tus Nikaudemaus no nws hais tias nws paub Tswv Yexus, nws hais tias Tswv Yexus yog ib tug txib Vajtswv txib los, thiab nws hais tias nws paub Tswv Yexus tej txuj ci tseem ceeb Tswv Yexus ua mas Vajtswv pub rau thiaj ua tau. Nws hais ntau yam. Thaum kawg Tswv Yexus hais tib lo tias, kuv qhia tseeb rau koj tias yog tus neeg tsis yug dua tshiab, yeej tsis pom Vajtswv lub teb chaws ib zaug li. Ces yawg tsis paub li lauj, yawg tsis paub ces yawg tseem xav tias, ua niag laus nkoos li yus no li kuv no, ua cas yuav nkag tau rau niam plab rov yug los dua. Peb pom tau tias yam uas Nikaudemaus teb no yog ib qho thaum peb hais uas teb yam uas hais tias yeej tsis paub dab tsi tiag tiag. To taub tsis paub lub ntsiab tseeb Tswv Yexus hais txog kev yug dua tshiab ntawd yog dab tsi. Tsis paub qhov uas yug dua tshiab yog dab tsi tiag tiag li lauj. Vim rau qhov hnov tias yug dua tshiab ces tsuas xav tias rov qab mus rau hauv niam plab rov yug los ib zaug thiab no ces qhov ntawd yog yug dua tshiab na. Kwv tij phooj ywg, lub ntsiab lus tseem ceeb tsis yog Tswv Yexus hais li ntawd. Peb nyeem ib pliag kuv yuav tib zoo qhia pub rau peb vim li cas kuv hais li no. Nikaudemaus to taub ib zaj uas xuas siab kawg rau peb hais tsis yog tiag tiag li lawm, vim rau qhov txoj kev ntawd xav zoo li Nikaudemaus xav ntawd ces yog ntawm sab cev nqaij daim tawv, ntawm tib neeg lub qhov muag thiab ntawm uas yus txoj kev xav uas nqaim nqaim ntiav ntiav ntawm no xwb. Nws tsis yog lub ntsiab tseeb uas Tswv Yexus tias yuav tsum yug dua tshiab yog yug li cas tiag tiag. Kwv tij phooj ywg, nej muaj ib txhia nej twb qhia txog kev yug dua tshiab kuv pom tau tias tseem ceeb heev twb zoo kawg nkaus li lawm. Tiam sis kuv yuav tsis los qhia zaj no los mus tav peb cov kev uas peb twb qhia, lossis kuv tsis muab zaj no coj los mus tav peb coob leej ntau tus txoj kev to taub txawm li cas los xij, peb sawv daws yuav tsum tau qhia raws li Tswv Yexus qhia. Peb yuav tsum qhia raws li seem uas yog. Yam twg hnub no nej hnov kuv qhia no yam twg yog no los peb ho khaws coj khaws siv ib yam nkaus thiab. Vim rau qhov tias kev yug dua tshiab no nws yog ib yam tseem ceeb heev. Tswv Yexus hais ntxiv li no hais tias, kuv qhia rau koj hais tias, yus tus neeg uas tsis tau yug los ntawm dej thiab ntawm Vaj Ntsujplig, tus ntawd yeej mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws li. Ua cas Tswv Yexus hais lo lus no rau Nikaudemaus, kwv tij phooj ywg? Tswv Yexus hais lo lus no twb yog vim Nikaudemaus lawv cov Falixais no lawv yeej tsis cia Yauhas muab lawv ua kev cai raus dej. Lawv yeej tsis cia Yauhas muab lawv ua kev cai raus dej li lauj. Cov neeg Falixais thiab cov xwb qhia Vajtswv txoj kev cai mas lawv yeej tsis kam cia neeg muab lawv ua kev cai raus dej, cia Yauhas muab lawv ua kev cai raus dej. Lawv khav hais tias lawv yog cov uas ncaj ncees, lawv khav tias lawv yog cov uas zoo, lawv khav tias lawv yog cov uas coj tau Vajtswv txoj kev cai nruj thiab lawv tsis vam khom txog txoj kev cai raus dej uas Yauhas los qhib kev thiab los qhia rau cov neeg Yixalayees kom txo hwj chim, es tom qab ntawd txais yuav Tswv Yexus tej lus thiab cia siab rau Tswv Yexus. Vajtswv txoj lus qhia Tswv Yexus kuv tsis muaj sij hawm nyeem tag txhua txhua nqe, kuv xav qhia pub rau peb tias Tswv Yexus cov lus qhia muaj ib zaj hais txog qhov no, Tswv Yexus hais tias muaj ob tug tub na, leej txiv txib mus ua hauj lwm. Tus tub hlob, leej txiv mus hais rau tias koj mus tu kuv lub vaj. Tus tub hlob tias aw, kuv mam li mus, tiam sis tom qab ntawd nws ho tsis mus. Leej txiv hais rau tus yau tias koj mus tu kuv lub vaj, tus yau tias kuv tsis mus, tiam sis tom qab ntawd nws cia li mus lawm. Tswv Yexus hais thaum kawg, Tswv Yexus thiaj hais rau cov Falixais thiab sawv daws teb hais tias, nug sawv daws kom sawv daws teb tias tus twg yog tus uas mloog lus, lawv teb tias yog tus tub yau. Rau qhov tus tub yau nws teb tias nws tsis mus, tiam sis nws cia li mus lawm. Es Tswv Yexus thiaj li los mus xaus lus qhia, Tswv Yexus thiaj li xaus lus qhia hais tias kuv qhia rau nej hais tias cov Falixais thiab cov xwb qhia Vajtswv txoj kev cai yuav tsis tau mus rau hauv Vajtswv lub teb chaws, rau qhov lawv tsis mloog, lawv tsis ua raws li Vajtswv txoj lus qhia, lawv tsis kam cia Yauhas muab lawv kev cai raus dej thiab txo hwj chim. Tiam sis cov niam ntiav cov neeg sau se, lawv yuav xub mus rau hauv Vajtswv lub teb chaws, rau qhov lawv zoo siab cia Yauhas muab lawv kev cai raus dej thiab tom qab ntawd lawv tau mloog Tswv Yexus lus thiab muaj ntau tus los ua Tswv Yexus cov thwj tim xws li Levis, Mathais thiab qee leej poj niam tshwj xeeb zoo li Maivliag, Madalas. Mas yog li no kwv tij phooj ywg, kuv thiaj xav qhia pub rau peb ntawd kev yug dua tshiab no yog zoo li cas tiag tiag. Tswv Yexus xav qhia pub rau Nikaudemaus thiab koj thiab kuv peb sawv daws kom peb to taub paub tseeb ib yam hais tias txoj kev yug dua tshiab no nws tsis zoo li koj thiab kuv peb xav hais tias yuav tsum nkag, yuav tsum txeem mus rau niam plab rov yug los zoo li Nikaudemaus hais no. Txoj kev yug dua tshiab tiag tiag yog ib lo lus uas yooj yim hais, tiam sis nws nyuaj nkag siab to taub li yog peb tsis muab siab npuab Vajtswv tiag tiag. Yog peb tsis ua tib zoo mloog Tswv Yexus tej lus qhia tiag tiag, peb ntseeg Vajtswv 9 xyoo 10 xyoo pes tsawg xyoo los peb yeej tsis paub kev yug dua tshiab li. Vim rau qhov peb tib neeg no txoj kev uas yug dua tshiab hloov dua lub siab tshiab coj dua tus cwj pwm tshiab thiab muaj txoj kev xav tshiab, nws yog ib yam tsis yooj yim kiag li. Vim li no kuv xav qhia pub rau peb tias yuav tau mloog thiab yuav tau cia siab thiab. Tswv Yexus hais ntxiv tias yog koj tsis yug los ntawm Vaj Ntsujplig thiab ntawm dej ces yuav tsis muaj feem mus tau rau hauv Vajtswv lub teb chaws. Nqe 6 hais ntxiv tias tus uas yog neeg yug, tus ntawd yog, tus uas yog neeg yug yeej yog neeg, tiam sis tus uas yug los ntawm Vaj Ntsujplig yeej yog ntsuj plig. Koj tsis txhob poob siab rau tej lus uas kuv qhia rau koj hais tias txhua tus yuav tsum yug dua tshiab. Cua yuav ntsawj mus sab twg los yeej tau. Koj hnov cua tuaj, tiam sis cua tuaj qhov twg tuaj los cua tuaj qhov twg tuaj lossis cua mus qhov twg koj yeej tsis paub. Txhua tus uas yug dua tshiab los ntawm Vaj Ntsujplig zoo ib yam nkaus li ntawd. Qhov no yog hais txog kev yug dua tshiab kwv tij phooj ywg. Cua no yog dab tsi? Peb puas paub? Kuv tsis muaj sij hawm yuav nthuav tag txhua txhua nqe pub rau peb cov kwv tij sawv daws, tiam sis kuv xav qhia pub rau peb tias Tswv Yexus tab tom piv ib qho zoo li rau koj kuv peb kom peb nkag siab to taub li no. Tej cua lossis hais tias cua ntsawj, cua tuaj, kev yug dua tshiab Tswv Yexus tias nws zoo li no. Cua ntsawj mus sab twg los yeej tau, koj hnov cua tuaj tiam sis cua tuaj qhov twg tuaj koj yeej tsis paub. Txhua tus uas yug los ntawm Vaj Ntsujplig zoo ib yam nkaus li ntawd. Kev yug dua tshiab los ntawm txoj kev cai raus dej, txhais tias ib tug neeg txo hwj chim tiag tiag, koj yuav tsum tau ua kev cai raus dej. Txoj kev cai raus dej no, txoj kev cai raus dej no nws muaj cov ntsej lus tseem ceeb nyob rau hauv. Muaj ntau ntau yam tseem ceeb, kuv tsis hais tag txhua yam, kuv yuav hais ib yam tseem ceeb no peb paub tias qhov thib ib, kev cai raus dej uas los txais yuav Tswv Yexus ntawd yog ib yam uas koj twb paub txog hais tias koj yog neeg txhaum, koj tsis muaj peev xwm pab tau rau koj. Koj cheem tsum yuav txog Tswv Yexus thiab koj tau ntseeg hauv Vajtswv tus Tub. Koj ntseeg hauv Tswv Yexus txoj kev tuag theej txhoj, ib pliag peb yuav mus kawm txog qhov ntawd tseem ceeb heev. Es koj txais yuav qhov ntawd thiab koj txiav txim siab ua kev cai raus dej. Qhov ua kev cai raus dej no tsis tau txhais tias koj txawm yuav ncaj ncees thiab dawb huv kwv tij phooj ywg. Qhov ntawd ib, nws qhia tau tias koj lees kev txhaum thiab koj txais yuav Tswv Yexus, qhia rau sawv daws paub hais tias koj zoo siab tso kev phem tseg. Lub ntsiab lus thib ob tseem ceeb yog qhov uas koj tau yug los hauv Vajtswv tsev neeg, uas koj zoo siab tso kev phem tseg, koj zoo li ib tug me nyuam pib yug los rau hauv ib tsev neeg tshiab, uas yog koj npaj txhij cia Vaj Ntsujplig kav koj lub siab. Es qhov uas yus muaj Vaj Ntsujplig ntawd, koj pib yug los zoo li tias ib tug me nyuam mos. Es Vajtswv txoj lus qhia thaum koj yug los li ntawd lawm tus me nyuam no yuav ua li cas? Puas muaj ib tug me nyuam hauv lub ntiaj teb no nws yug los es nws sij nyob li ntawd tsis tas yuav noj mis kwv tij phooj ywg? Yog tus me nyuam no yug los tsis tas noj mis sij nyob li ntawd, peb xav nws yuav loj hlob tau li cas? Yog li no kom peb sawv daws nkag siab to taub paub tseeb tias Tswv Yexus xav qhia rau Nikaudemaus ib qho thiab koj thiab kuv peb sawv daws li no tias peb yuav pom Vajtswv lub teb chaws, peb yuav paub tseeb txog Tswv Yexus. Ib, thawj thawj kauj ruam, yuav tsum tau txo hwj chim xwb xwb li. Txo hwj chim mloog cov cev lus, mloog cov uas qhia Vajtswv txoj lus, es kom peb paub txog Vajtswv txoj lus, Vajtswv lub siab nyiam, es txais yuav Tswv Yexus thiab kom peb tso kev phem tseg yug los rau hauv Vajtswv tsev neeg zoo ib yam li ib tug me nyuam yaus rov qab xyaum noj kua mis. Vajtswv txoj lus qhia tias cov kua mis ntawd yog Vajtswv txoj lus ntag, peb yuav tsum nyeem Vajtswv txoj lus thiab muaj lub siab xav mloog, nyiam mloog. Kwv tij phooj ywg, vim li no kuv thiaj qhia tias yuav tsum xyaum ua ib tug neeg nyiam mloog Vajtswv txoj lus, xyaum mloog Vajtswv lus thiab ua ib tug neeg nyiam mloog lus. Qhov no los yuav ua rau peb kheev loj hlob ntawm txoj kev ntseeg, peb yuav loj hlob tiav neeg los ntawm txoj kev ntseeg, yog los ntawm qhov kev mloog Vajtswv lus. Thiab Tswv Yexus hais ntxiv txog qhov uas hais tias yug dua tshiab no, txoj kev yug dua tshiab no, nws yog ib yam tseem ceeb. Kev yug dua tshiab yog qhov uas hais tias peb yuav tsum hloov dua, tiam sis kwv tij phooj ywg, ua cas yus hloov tau dua lub neej tshiab? Rau qhov cov ntseeg Tswv Yexus nws hloov lub neej, tsis yog thooj peb xav, nws tsis yog thooj li peb sawv daws pom niaj hnub no muaj ib txhia hloov mus txawv li Vajtswv txoj lus, qhov ntawd nws tsis yog lawm os. Qhov uas yog es yuav hloov li cas kwv tij phooj ywg, ib yam li peb cov Hmoob nyob lub neej qub qab yav thaum ub uas peb tsis tau paub los cuag los ntseeg Vajtswv, peb coj ib lub neej yeej txawv tshaj li uas niaj hnub nim no peb coj no. Peb coj ib lub neej uas hais tias koj mus pom tus neeg ntawd nws yuav muaj ntau yam qhia tshwm. Ib, nws yuav coj tej nyuag tshuaj, tej nyuag kauj toog npab, tej nyuag ub no ntau ntau yam rau ntawm nws tus kheej, thiab tsis li ntawd xwb txoj kev xav los yeej txawv lawm ntau yam heev li, txhawj ntshai mus rau ntau yam ntau tsav. Tej no yog tej uas thaum ub peb cov Hmoob peb tsis paub txog tus Tswv uas cawm peb txoj sia, tsis paub txog tus Tswv ntuj Tswv teb, tsis paub txog Vajtswv ntuj Leej Tub Tswv Yexus tus uas los tuag txhiv peb, ces ua rau peb haiv neeg Hmoob txhawj thiab ntshai, ntshai neeg los ntshai. Ua li cov cev Vajtswv lus xws li peb cov qhia Vajtswv txoj lus coob leej ntau tus tias ntshai, ntshai mab ntshai suav ntshai dab huv tib si. Ntshai thiab ntshai ces ua rau peb haiv neeg Hmoob yog ib haiv neeg uas poob qes kawg nkaus, kev txawj kev ntse tsis nrog luag muaj, kev vam meej tsis nrog luag muaj thiab tshwj xeeb tshaj plaws txoj kev uas paub Vajtswv yeej tsis nrog luag paub, tsis paub txog tus Tswv uas tsim yus. Es vim li no peb paub tias lub neej yav tag los lawm nws tsis tau yug dua tshiab, tsis tau los ua neej tshiab, tsis tau los raws Tswv Yexus qab, tsis tau los mloog Vajtswv txoj lus, peb yeej ua ib lub neej hais tias ua li luag lwm haiv neeg qhia uas hais tias lag haum. Peb lus Nyab Laj luag tias ib haiv neeg lag haum yog ib cov neeg uas poob qab, ib cov neeg uas raws tsis cuag lub teb chaws, ib cov neeg uas hais tias yeej feeb tsis meej hais tias kev ncaj ncees yog dab tsi thiab kev ywj pheej, tự do ngôn luận lossis tias tự do độc lập yog li cas tiag tiag. Txoj kev ywj pheej ntawm Vajtswv tsim peb tib neeg ntiaj teb los, koj yog nom yog tswv los yog, koj yog pej xeem los yog, koj muaj kev ywj pheej li cas, noj nyob li cas thiab ua neej nyob li cas, kom koj yog ib tug neeg uas tias muaj kev ywj pheej tiag tiag, qhov no peb yeej tsis paub li. Tiam sis nim no peb los kawm los paub txog Vajtswv txoj lus no lawm, peb yuav tsum paub tias txoj kev yug dua tshiab no nws txawv dua li lub neej yav tag los lawm tiag tiag. Txoj kev yug dua tshiab yog qhia tau rau koj kuv peb paub tias peb yog ib tug neeg uas muaj lub neej tshiab. Tej uas koj ua ntau yam yeej tsis thooj li yav tag los lawm. Qee yam zoo thiab phim raws lub teb lub chaw peb yeej tseem yuav tsum ua. Tiam sis tej yam uas thooj peb hais nws qub dhau lossis tias nws yeej siv tsis tau lawm, tej yam ntawd tsis txaus ntseeg lawm, kev fiv yeem, kev laig dab tej no, tej no puav leej dag kwv tij phooj ywg. Cov lus le tias tuaj qab nplooj rov quam nplooj, hnub no tuaj nag hmo luag twb rov lawm, cov lus zoo li no kwv tij phooj ywg puas yuav ntseeg tau no? Dag, puav leej dag, tej kev dag no puav leej siv tsis tau. Es peb thiaj paub tias txhua txhua yam hauv koj kuv peb lub neej yam twg xam hais tias yog kev dag, xam hais tias yog kev phem kev tsis zoo lawm, npaj txhij muab hloov dua tshiab na. Txoj kev hloov dua tshiab no yog ib yam tseem ceeb heev, es Tswv Yexus thiaj li qhia hais tias peb yuav tsum tau xyaum mloog lus. Txoj kev yug dua tshiab muaj tau los ntawm txoj kev uas mloog lus. Nqe 7 Tswv Yexus tias tsis txhob poob siab rau tej lus uas kuv qhia rau koj hais tias txhua tus yuav tsum yug dua tshiab. Tswv Yexus hais lo lus tias txhua txhua tus yuav tsum yug dua tshiab xwb xwb li. Yog hais tias tsis yug dua tshiab, tsis muaj feem, tsis muaj tus uas hais tias yuav tau los ua Vajtswv haiv neeg ib zaug li. Es kwv tij phooj ywg, kev yug dua tshiab, kev ntxuav dua lub neej qub mus, ntxuav lub neej qub mus hloov dua lub neej tshiab, qhov no yog ib yam tseem ceeb heev. Yog peb tsis paub cov no, peb tsis paub txog tej no ces yuav ua cas peb hloov tau dua lub neej tshiab? Rau qhov kev hloov dua lub neej tshiab no, tiag tiag txoj kev uas hloov neej tshiab no peb tsuas xav tias peb ua kev cai raus dej tag ces peb rov muaj lub neej tshiab, kwv tij phooj ywg, tsis yog. Dej, li qhov puas tas kuv hais, lub ntsiab lus tseem ceeb hais txog dej no ntawm sab caj nqaij daim tawv peb ua kev cai raus dej tsuas qhia rau sawv daws paub tias peb ua kev cai raus dej ua tim khawv rau sawv daws pom tias peb txais yuav Tswv Yexus, tiam sis hauv cov dej ntawm lub ntsiab tseeb hauv txoj kev ntseeg, Tswv Yexus tau hais nyob rau ntawm phau Yauhas tshooj 17 nqe 17 tias, Txiv, thov koj muab koj txoj lus ntxuav kom lawv huv, rau qhov koj txoj lus yog lus tseeb. Mas yog no peb yuav tau ntxuav kom huv, tau ntxuav kom peb ncaj ncees haum Vajtswv siab yuav tsum yog peb raug ntxuav los ntawm Vajtswv cov lus. Peb yuav tsum mloog Vajtswv cov lus, mloog Tswv Yexus tej lus qhia, kawm Vajtswv tej lus thiab muab siab npuab Tswv Yexus tej lus qhia. Qhov no los yog ib yam uas yuav ua rau peb muaj ib tug cwj pwm zoo li Vajtswv txoj lus thiab ua raws li Tswv Yexus tej lus hais. Qhov no yog qhov uas peb yug dua tshiab tau los ntawm Vajtswv txoj lus. Kev yug dua tshiab muaj ntau yam tseem ceeb heev, kuv tsis muaj sij hawm nyeem tag txhua nqe Vaj Lug Kub rau peb sawv daws mloog, tiam sis kuv xav qhia pub rau peb tias txoj kev yug dua tshiab no, nws hais txog qhov uas tias zoo li tias Tswv Yexus hais tias, cua yuav ntsawj mus sab twg los yeej tau, koj hnov cua ntsawj, cua tuaj qhov twg tuaj los, lossis cua yuav mus qhov twg koj yeej tsis paub. Txhua tus uas yug dua tshiab los ntawm Vaj Ntsuj Plig zoo ib yam nkaus li ntawd. Ua cas Tswv Yexus yuav muab cua no los mus piv rau txoj kev yug dua tshiab, kwv tij phooj ywg? Kuv xav kom peb sawv daws nkag siab to taub paub tseeb txog qhov no, vim rau qhov yog tias peb tsis paub qhov no, nyuaj rau peb yuav mus tau lawm yav tom ntej. Kuv xav coj peb nyeem nyob ntawm Loos tshooj 11 nqe 31 mus txog rau nqe 33, thiab nyob ntawm tej lus qhia peb yuav mus rau hauv phau Loos ua ntej. Loos tshooj 11, peb nyeem nqe 31 txog nqe 33 seb qhia li cas pub rau peb txog qhov kev yug dua tshiab no. Rau qhov kev yug dua tshiab no nws tsis yog ib yam uas hais tias peb xav tias yooj yooj yim, nws yog ib qho uas tsis yooj yim rau koj thiab kuv peb, yog peb tsis ua tib zoo kawm peb yeej tsis paub tiag tiag li. Yog muaj qee leej qee tus peb twb ntseeg Vajtswv tau ntev xyoo lawm los peb tsis paub txog kev yug dua tshiab. Peb hnov lwm tus muaj lub neej tshiab hloov dua lub siab tshiab peb tseem yeej tsis paub li, peb tseem tawm tsam thiab. Qhov no yog ib yam peb yuav tau ceev faj. Nyob ntawm phau ntawv Loos tshooj 11 nqe 31 txog nqe 33 hais li no: Qhov uas niaj hnub no cov Yudais tsis mloog Vajtswv lus, lawv ua li ntawd kom lawv tau txais Vajtswv txoj kev hlub ib yam li nej thiab. Rau qhov Vajtswv ua kom txhua tus tsis mloog Vajtswv lus, Vajtswv thiaj zoo hlub lawv. Vajtswv yog tus uas muaj ib puas tsav yam nplua mias, Vajtswv muaj tswv yim, muaj kev txawj ntse. Leej twg thiaj yuav paub Vajtswv lub siab? Leej twg thiaj yuav to taub tej uas Vajtswv ua? Raws li Vajtswv txoj lus hais tias leej twg thiaj yuav paub tus Tswv lub siab nyiam, leej twg yuav paub tej uas tus Tswv, leej twg thiaj yuav ua tau tus Tswv tus tuav xam? Leej twg muab tau ib yam dab tsi rau Vajtswv uas yuav tsis pauj, thiab Vajtswv yuav pauj rov qab rau nws? Mas kwv tij phooj ywg, qhov no hais txog Vajtswv txoj kev txawj ntse. Vajtswv muaj kab ke, Tswv Yexus tej kev txawj ntse thiab Vajtswv txoj kev txawj ntse, Vajtswv muaj peev xwm uas yuav hloov tau koj thiab kuv peb. Qhov uas yuav hloov tau peb lub neej no nws tsis yog, nws tsis yog peb lub tswv yim, nws tsis yog peb lub peev xwm. Nco ntsoov tias Vajtswv tes hauj lwm Vajtswv ua. Peb nyeem ib nqe ntxiv rau Tej Lus Qhia tshooj 5 nqe 2 txog nqe 3. Peb nyeem Tej Lus Qhia ib qho ntxiv qhia pub rau peb saib yog qhia li cas thiab kom peb yuav los mus xaus lus tias kev yug dua tshiab no nws tseem ceeb npaum li cas. Tej Lus Qhia, peb nthuav rau tom Tej Lus Qhia. Tej Lus Qhia, Tej Lus Qhia sawv daws ua tib zoo mloog, nej tsis muaj Vaj Lug Kub no na, nej ua tib zoo mloog, kuv nyeem rau peb sawv daws mloog. Tshooj 5 nqe 1 nqe 2, Tej Lus Qhia tshooj 5 nqe 1 nqe 2 hais li no: Koj yuav tsum ceev faj qhov uas koj mus rau hauv lub tuam tsev, koj mus mloog zoo dua koj coj khoom mus fij ib yam li tus neeg ruam uas tsis paub hais tias qhov twg yog thiab qhov twg tsis yog. Yuav tsum ua tib zoo xav ua ntej koj mam li hais thiab tsis txhob lam tau lam cog lus rau Vajtswv. Vajtswv yog tus nyob saum ntuj thiab koj yog tus nyob hauv qab ntuj no. Yog li ntawd tsis txhob hais ib los tshaj tej uas koj ua tau. Mas kwv tij phooj ywg, txoj kev yug dua tshiab no yog ib yam uas tias peb yuav tsum tau txo lub hwj chim, lees paub hais tias Vajtswv yog tus uas muaj hwj chim nyob saum ntuj. Vajtswv yog tus uas saib ntsoov koj thiab kuv peb lub neej. Vajtswv paub txhua yam ntawm peb. Ib, kom peb to taub paub tseeb tias Vajtswv muaj tswv yim, muaj kev txawj ntse, paub txhua yam. Uas yog nyob rau tom Loos tshooj 11 nqe 31 txog nqe 33. Qhov thib ob, peb yuav tsum paub tias peb yog me nyuam noob neej nyob hauv lub ntiaj teb no, es Vajtswv nyob saum ntuj ntsia ntsoov tuaj rau koj kuv peb lub neej. Es yog peb lub neej txoj kev xav zoo xav phem Vajtswv paub tag huv tib si kwv tij phooj ywg, es peb los mloog Vajtswv txoj lus. Ib yam li qhov puag ta kuv hais, peb yuav yug dua tshiab, dej no yog tiag tiag hauv lub ntsiab tseeb yog Vajtswv txoj lus, thiab peb yog tau yug ua kev cai raus dej yug dua tshiab lawm, peb yuav tsum zoo li ib tug me nyuam uas nyiam mloog Vajtswv lus, nqhis Vajtswv txoj lus ib yam li tus me nyuam mos nqhis mis uas nws pheej yuav tsum noj mis. Es yog li no Vajtswv txoj lus nws tseem ceeb rau peb, thiab Vajtswv yog tus uas pom thiab paub peb sawv daws lub neej. Es peb lub neej yav tas los nws zoo li cas los Vajtswv paub tag huv tib si. Tsis tas koj yuav piav rau Vajtswv mloog, tsis tas koj yuav dag zais qhia Vajtswv. Raws li peb nyeem ntawm Yauhas tshooj 3, puas tab peb nyeem ntawm Yauhas tshooj 3, peb tsis nyeem saum toj, tiam sis Yauhas tshooj 2, qhov xaus saum ntawm Yauhas tshooj 3 saum toj ntawd muaj coob tus los ntseeg Tswv Yexus tab sis Tswv Yexus tsis ntseeg lawv ua cas? Rau qhov Tswv Yexus yeej paub txhua tus lub siab kwv tij phooj ywg. Niaj hnub nim no peb muaj ntau ntau tus, peb tham txog kev yug dua tshiab, peb xav tias peb twb yog thawj coj, ib txhia tseem cia li muab lawv tsa ua xib hwb. O, kuv tsis paub xyov lawv xav li cas, lawv sau lawv lub npe rau Face lossis lawv sau lawv lub npe rau YouTube, lawv cia li sau tias kuv no yog xib hwb, xib hwb, xib hwb, ib txhia tseem tias kuv no yog kws xib hwb, kws xib hwb. Kwv tij phooj ywg, peb tsis paub txaj muag los? Vajtswv txoj lus qhia hais tias peb tsuas muaj ib tug xib hwb uas yog Tswv Yexus. Es yog li no, ntau ntau zaus ib yam uas koj thiab kuv peb hais, rau qhov puag ta peb nyeem, peb hais peb cov lus, peb yog neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, Vajtswv nyob saum ntuj. Ib, yuav tsum paub tias ib, Vajtswv muaj kev txawj ntse thiab Vajtswv muaj tswv yim, Vajtswv yog tus uas nyob saum ntuj. Es thaum peb los mloog Vajtswv txoj lus no peb yuav tsum paub ntshai Vajtswv. Kwv tij phooj ywg, nyob rau phau Tej Lus Qhia hais rau peb tseeb tseeb hais tias peb yuav tsum paub ntshai Vajtswv, peb yuav tsum paub tias qhov twg yog thiab qhov twg tsis yog. Yog li no yus los ntseeg Vajtswv, peb los ntseeg Vajtswv lawm ua cas ib txhia peb tsis feeb meej qhov no, peb tsis cais qhov twg yog thiab qhov twg tsis yog, peb zoo tias peb tsis faj huis, lwm haiv neeg los tias peb tsis txhawb, peb tsis siv zog tshawb nrhiav tias saib qhov twg yog Vajtswv txoj lus qhia thiab qhov twg tsis yog Vajtswv txoj lus qhia. Es peb muaj ib txhia peb cia li qhia tej yam uas hais tias peb twb paub Tswv Yexus kawg los peb tsis tau yug dua tshiab. Peb hais tias peb paub Tswv Yexus zoo li tus Nikaudemaus, peb tias peb paub Tswv Yexus zoo li no, Tswv Yexus yog tus no, Tswv Yexus ua li ua li no ua li no ntau yam, tiam sis peb tsis txo hwj chim, peb tsis txo hwj chim, peb tsis lees paub hais tias peb no cheem tsum yuav txog Tswv Yexus, peb no cheem tsum raws Tswv Yexus qab, peb no cheem tsum mloog Tswv Yexus txoj lus txhua lo. Peb ua tsis tau qhov ntawd kwv tij phooj ywg, vim txoj kev uas ua tsis tau li no muaj ntau tug qhia Vajtswv txoj lus lawm tiam sis tsis yug dua tshiab. Koj twb zoo mloog os, ceev faj os, nej yuav mloog ib txhia nej yuav paub tias lawv qhia sib tawm tsam. Ua cas kuv hais li no? Ib chim no mas lawv qhia lawv tias lawv tsis yuav txoj kev cai, tiam sis lwm zaj lawv qhia mas lawv tias lawv ho yuav tsum hwm thiab khaws txoj cai cia thiab. Os, mas yog li no lawv muaj ib txhia lawv qhia, peb cov tsis feeb meej, peb tsis paub tias qhov twg yog thiab qhov twg tsis yog, coob coob tug qhia rau hauv Face, coob coob tug qhia rau YouTube. Ces peb sim xav tias sawv daws puav leej qhia yog tib si, tiam sis tiag tiag kwv tij phooj ywg, kuv tsis yog tias tsis mloog, kuv kuj mloog thiab. Muaj ib txhia lawv qhia ib yam li zaj lus qhia no los mus tom zaj tod, ob zaj lus qhia los mus sib tawm tsam. Tsis yog tias ob tug qhia, yus ib leeg qhia xwb los ib zaj nws qhia tias ntseeg Tswv Yexus lawv tsis tas mloog hwm txoj cai, ib zaj nws ho qhia tias ntseeg Tswv Yexus lawv yuav tsum los khaws txoj cai huv tib si, khaws tso tseg thiab no. Es yog li no kuv xav qhia pub rau peb, peb yuav tsum paub hais tias qhov twg yog thiab qhov twg tsis yog. Peb yog Vajtswv ib tug me nyuam lawm, leej twg yuav yooj yim dag tau koj thiab kuv peb puas yog kwv tij phooj ywg? Vim li no cov neeg khav theeb, cov neeg uas lawv xav tias lawv paub, cov neeg uas lawv xav tias lawv nyeem Vajtswv txoj lus, lawv yog tus uas tshuaj saib Vajtswv txoj lus thiab lawv yog tus uas to taub txhua yam hauv Vajtswv txoj lus, cov neeg no yuam kev loj kwv tij phooj ywg, zoo li Nikaudemaus ntag. Nikaudemaus no yuam kev loj heev li. Nikaudemaus yuam kev loj heev li, tsis paub txog kev yug dua tshiab, mas Tswv Yexus thiaj li qhia txog tej no thiab Tswv Yexus tias cua ntsawj mus seem twg, koj hnov cua tiam sis koj tsis paub xyov cua tuaj qhov twg tuaj. Mas tus neeg yug dua tshiab los nws zoo ib yam nkaus li ntawd ntag. Ces qhov no kuv xav qhia pub rau peb paub txog qhov no, Tswv Yexus tias cua no, kuv xav kom koj kuv peb, Tswv Yexus xav muab peb sawv daws piv zoo li ib tug neeg, peb yuav tsum ua li cas peb thiaj li tau txais cua. Cua piv txog Vaj Ntsujplig tes hauj lwm. Yog peb nyeem Vajtswv txoj lus zoo, peb paub tias Vaj Ntsujplig ua hauj lwm dhau los ntawm Vajtswv txoj lus. Tswv Yexus xav muab qhov piv txwv tias cua ne, cua tuaj, cua puas yog tuaj hauv tej qab hav tuaj lossis cua puas yog tuaj mus rau hauv tej qhov chaw qes? Kwv tij phooj ywg, cua puas yog tuaj mus rau tim tej lub kis zeb, sis cua puas yog tuaj mus rau tej lub kaum hav xwb? Koj xav tias nyob hauv lub kaum hav qis qis thiab nyob saum tej pov roob, sis nyob saum tej qhov chaw uas siab zog, qhov twg yuav txais tau cua zoo dua? Vim li no Tswv Yexus hais tias cua yuav ntsawj mus qhov twg los yeej tau. Yog koj hnov cua tuaj, tiam sis cua tuaj qhov twg tuaj lossis cua yuav mus qhov twg koj yeej tsis paub. Txhua tus uas yug los ntawm Vaj Ntsujplig zoo ib yam nkaus li ntawd ntag. Qhov no lub ntsej lus tseem ceeb Tswv Yexus qhia no Nikaudemaus tsis paub li, tiam sis kuv xav qhia pub rau peb tias qhov Tswv Yexus hais no yog li cas. Kwv tij phooj ywg, niaj hnub no peb cov tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo thiab ntau tus qhia Vajtswv txoj lus tuaj lawm. Peb ib txhia peb yeej mloog kawg nkaus li, tiam sis ib txhia peb ho tsis mloog thiab. Tiam sis kuv xav hais qhov tseem ceeb kev yug dua tshiab uas Tswv Yexus qhia qhov no, Tswv Yexus xav kom koj kuv peb to taub li no hais tias peb yuav tsum nyob rau qhov chaw uas peb txais tau cua. Yog hais tias koj xav txais tau cua thiab koj xav kom koj nyob rau qhov chaw uas koj tau txais cua, koj tau raug cua ntsawj koj, tiam sis koj mus nkaum puag nram qab hav, sis koj mus nkaum puag tim tej qhov tsua tej, ua cas yuav txais tau cua? Txoj kev txais cua no yuav tsum koj nyob rau qhov chaw siab, koj mus nyob rau qhov chaw uas yuav tsum ntes tau cua. Xws li koj yuav muaj lub neej tshiab, kwv tij phooj ywg, peb yuav yug dua tshiab tau los ntawm Vajtswv txoj lus, peb yuav yug dua tshiab lub neej los hauv Vajtswv txoj lus, peb yuav yug dua tshiab lub neej mus raws Tswv Yexus qab thiab mloog Tswv Yexus lus no yuav tsum yog ib lub neej uas koj npaj txhij mloog lus txhua lub sij hawm. Vim li no puas tas peb nyeem Vajtswv txoj lus ntawm Tej Lus Qhia tshooj 5 nqe 2 thiaj li qhia koj thaum koj mus zaum rau lub tuam tsev, koj mus mloog Vajtswv txoj lus nyob rau hauv koj yuav ua li cas? Koj mus mloog ua zoo mloog, koj coj khoom mus fij ib yam li tej neeg, koj mus mloog zoo dua li koj coj khoom mus fij ib yam li tej neeg uas ruam tsis paub hais tias qhov twg yog thiab qhov twg tsis yog. Es tsis txhob hais tias coj txhua yam mus yus npaj tias yog tus yus tus yuav tsum tawm tswv yim xwb xwb li. Tsis txhob tias yus mus pe hawm Vajtswv tsum yog yeb yus xwb xwb, tsis yog. Peb los mus pe hawm Vajtswv los sis los cuag Vajtswv, peb tsis txhob ua li Nikaudemaus ua no. Vim rau qhov Nikaudemaus ua no nws tsis paub vim li cas, vim rau qhov nws los cuag Tswv Yexus nws tsis tias cia Tswv Yexus ua tus qhia nws, cia Tswv Yexus ua tus pab nws. Nws tsis los cuag Tswv Yexus ib yam li nws yog ib tug neeg txhaum tiam sis nws khav hais tias nws paub Vajtswv, nws paub Tswv Yexus. Nws muab Tswv Yexus nthos rau ntawm txhais tes thiab nws tuav tau Tswv Yexus. Kwv tij phooj ywg, yuam kev loj yog koj thiab kuv peb los ntseeg Tswv Yexus, peb tias peb paub tseeb tseeb Tswv Yexus lawm peb mam li ntseeg, tiam sis peb paub tseeb txog Tswv Yexus tias Tswv Yexus yuav tsum zoo li no zoo li no xwb xwb li. Vajtswv lub hwj chim loj thiab dav heev es kom peb yuav tsum paub ntshai Vajtswv, kwv tij phooj ywg. Vajtswv txoj lus qhia tias Vajtswv muaj tswv yim, Vajtswv txawj ntse. Ntawm tej lus qhia no tseem qhia hais ntxiv li no hais tias, yuav tsum ua tib zoo xav ua ntej koj mam li hais, tsis txhob lam tau lam hais lossis lam tau lam cog lus rau Vajtswv. Vajtswv yog tus nyob saum ntuj, koj yog tus nyob hauv ntiaj teb no. Mas yog no kwv tij phooj ywg, txoj kev uas peb los mloog los cuag Vajtswv ntawd, txhob maj hais lus, txhob maj tawm tsam Vajtswv txoj lus. Ua tib zoo mloog, es koj yuav tsum mloog. Koj nyob tus neeg koj xav yug dua tshiab, koj tau txais txoj kev yug dua tshiab ntawd koj yuav tsum mloog. Kwv tij phooj ywg, hais txog txoj kev no, tsis hais yog kuv, peb sawv daws, peb txhua tus yuav tsum mloog. Yog nej muaj leej twg nej twb paub txog kuv lub neej thiab kuv tus kheej, nej yuav paub tias kuv txawv txav li cas los rau li cas. Kuv hloov ntawm ib tug neeg zoo li cas los mus rau li cas, nim no kuv nyob li cas. Kuv ntseeg tias peb cov phooj ywg hauv Fev no nej muaj ib txhia nej paub zoo kawg puas yog? Ib txhia leej tsis tau paub li, cov nyob teb chaws deb thiab ntau lub teb chaws nej tsis paub li. Kuv kuj tsis tseem ceeb yam dab tsi uas yuav coj los mus piav rau peb sawv daws mloog. Kuv tsis muaj ib qho qab hau dab tsi coj los piav tias yuav zoo rau peb, tiam sis kuv xav qhia pub rau peb tias ntawm kuv tus kheej, ntawm kuv tus kheej thiab kuv lub neej no, kuv xav qhia pub rau peb hais tias txoj kev uas yug dua tshiab, hais tias muaj lub neej tshiab los ntawm Vajtswv txoj lus, nws tsis yog hais tias ib hnub ib hmo xwb lossis ib xyoos es kuv txawm cia li muaj peev xwm los mus nyeem Vajtswv txoj lus thiab los mus piav rau peb sawv daws mloog li no, tsis yooj yim npaum li ntawd. Nws yog ib txoj kev uas ntau lub xyoo ntau lub sij hawm, muaj peev xwm koj yuav hloov ntawm ib tug neeg uas luag hwm luag saib taus koj ntawd los mus ua ib tug neeg uas luag suav tias ib tug neeg tsis meej pem. Ntau zaus koj yog ib tug thawj coj, koj yog ib tug uas tias coj lwm leej lwm tus los koj raws Vajtswv qab thiab koj mloog Vajtswv lus ua raws li Vajtswv hais, es luag cia li suav hais tias koj yog ib tug neeg uas tsis zoo dab tsi, tsis zoo siv li lawm los muaj. Tiam sis txoj kev yug dua tshiab no kuv xav qhia pub rau peb tias nws kuj tsis yog tias peb xav ua li peb lub siab nyiam peb ua, tsis yog. Txoj kev yug dua tshiab yuav tsum yog ib txoj kev uas koj yuav tsum tos cua txaus, koj yuav tsum mloog Vajtswv txoj lus qhuab qhia txaus thiab koj yuav tsum muaj txaus tim khawv nyob hauv Vajtswv txoj lus, koj thiaj li muaj peev xwm muaj cuab kav uas yuav dhia los sis yuav los hloov lub neej raws li Vajtswv txoj lus qhia. Es vim li no Tswv Yexus qhia tias cua yuav ntsawj sab twg tuaj thiab cua yuav tuaj qhov twg thiab yuav mus seem twg los koj tsis paub, tiam sis koj hnov cua tuaj. Kwv tij phooj ywg, txoj kev yug dua tshiab Tswv Yexus tias zoo ib yam nkaus li ntawd ntag. Vim no kuv xav qhia pub rau peb tias ib txhia hnov Vajtswv txoj lus tag, hloov lub neej tam sim ntawd los muaj. Ib txhia hnov Vajtswv txoj lus tag, ib xyoo tom ntej lossis ob peb xyoo tom ntej tom qab ntawd, lawv pom tej yam tshwm sim tuaj lawv mam li hloov los muaj. Mas li no txoj kev yug dua tshiab, txoj kev hloov lub neej tshiab los mus raws Tswv Yexus qab thiab mloog Tswv Yexus lus no, nws tsis yog tias koj kuv peb yuav yug thooj ib yam. Peb yuav yug los mus sib txawv txav. Nws tsis thooj li peb poj niam sis peb cov Hmoob sis peb cov neeg ntiaj teb no yug me nyuam yuav tsum yog 9 hlis ntau ntawd txawm yug, 9 hlis thiab 10 hnub txawm yug, tsis yog zoo li ntawd. Nws tsis yog tias kev yug dua tshiab ntawm tib neeg ntiaj teb no rau ntawm Vajtswv, nws tsis zoo li peb yug los ntawm poj niam lossis yug ntawm sab cev nqaij daim tawv los ua neej nyob no, tsis zoo li ntawd. Kev yug dua tshiab ntawm Vajtswv, nws txawv yog txawv qhov tias qee leej qee tus lawv yuav tsum paub txhij txhua thiab lawv yuav tsum ua kev txiav txim siab loj ntawm lawv tus kheej. Lawv lub siab yuav tsum tawg, lawv lub siab yuav tsum ntsoog, lawv lub siab yuav tsum tso tseg thiab lawv muaj ib lub sij hawm twg lawv yuav txiav txim siab tias kuv yeej yuav tsum mloog Vajtswv lus heev dua li uas mloog neeg lus. Es lawv tau hloov lub neej ntawd los mus raws Vajtswv qab thiab mloog Vajtswv lus. Txoj kev yug dua tshiab no Tswv Yexus thiaj qhia tias vim li no cua yuav ntsawj seem twg tuaj los koj tsis paub, tiam sis koj hnov cua ntsawj. Txhais tias Vajtswv txoj lus qhia ntau seem tuaj rau koj, Vajtswv txoj lus qhia ntau yam tuaj rau koj. Koj yuav xav yug dua tshiab, koj yuav tau txais kev yug dua tshiab ib meem, koj yuav tsum tau raug ntxuav los ntawm dej, dej los yog Vajtswv txoj lus. Tswv Yexus xav muab piav Vajtswv txoj lus thiab Vaj Ntsujplig zoo li tej cua ntag, es yog nws ntsawj tuaj, es yog koj tsis nrhiav chaw tos txais. Peb muaj ib txhia peb xav yug dua tshiab, peb xav muaj lub neej tshiab kawg, peb xav muaj Vajtswv nrog peb nyob kawg, tiam sis hais txog kev mloog Vajtswv txoj lus peb ho tsis nyiam kiag thiab. Kwv tij phooj ywg nyuaj li lawm, yog qhov tias koj tsis nyiam mloog Vajtswv lus thiab koj yeej tsis xav mloog Vajtswv txoj lus, koj tsis nyiam nyeem Vajtswv txoj lus no ces txoj kev yug dua tshiab yuav los rau koj yog ib yam tsis yooj yim kiag. Vim rau qhov Tswv Yexus tias kev yug dua tshiab yuav dhau los ntawm dej thiab ntawm Vaj Ntsujplig. Mas yog li no, kev qhia Vajtswv txoj lus tuaj lawm, peb yuav tau mloog, mloog Vajtswv txoj lus thiab yuav tsum tau nyeem Vajtswv txoj lus. Nrhiav tus neeg uas koj cia siab tias nws yuav qhia tau Vajtswv txoj lus tseeb pub rau koj, nws yuav tsis dag, nws txhais yuav mus raws li qhov tseeb, es kom peb hnov Vajtswv txoj lus ntawd peb yug lub neej tshiab, sis hloov lub neej qub tso tseg dhau los ua ib tug neeg tshiab, es peb thiaj li txais tau txoj kev yug dua tshiab kwv tij phooj ywg. Es Tswv Yexus thiaj qhia tseeb tias txhua yam txhua tus uas yug los ntawm Vaj Ntsujplig zoo ib yam nkaus li ntawd ntag. Mas yog li no peb cov kwv tij Hmoob cov ntseeg sawv daws txhua tus, qhov zoo tshaj plaws peb xyaum kom haum raws li Tswv Yexus qhia, es peb tsis txhob ua ib tug tsis paub thiab tsis paub zoo li Nikaudemaus. Peb pom tau tias zaj lus no peb nyeem mus kawg Nikaudemaus tsis muaj ib lo lus xaus zoo los ntawm txoj kev nrog Tswv Yexus sib tham no. Kuv xav qhia pub rau peb li ntawd, thiab kuv ntseeg tias Nikaudemaus tsis paub txog tej uas kuv qhia pub rau nej tam sim no. Nikaudemaus tsis yug dua tshiab los ntawm Tswv Yexus tej lus qhia tiag tiag. Tsis muaj ib nqe Vaj Lug Kub tias cov xib hwb qhia Vajtswv txoj kev cai no los cuag los txais yuav Tswv Yexus. Peb tsuas pom tias thaum kawg Tswv Yexus hais tias cov thawj ntawm cov pov thawj thiab cov Falixais cov xib hwb qhia Vajtswv txoj kev cai yuav muab kuv cob rau lwm haiv neeg thiab lawv yuav muab kuv tsim txom, lawv yuav muab kuv tua, tiam sis peb hnub kuv yuav sawv qhov tuag rov qab los. Thiab peb nyeem mus ntxiv ib pliag Tswv Yexus yuav hais txog qhov no rau Nikaudemaus mloog huv tib si thiab. Es kom peb paub tias kuv xav qhia pub rau peb tias kuv tsis xav kom peb zoo li Nikaudemaus mus li no, tiam sis kuv xav kom peb cov phooj ywg peb yuav tsum to taub paub tseeb tias kev yug dua tshiab, ib yuav tsum txo lub hwj chim, qhov thib ob yuav tsum yug los ntawm txoj kev ntseeg hais tias ua kev cai raus dej thiab niaj hnub kawm mloog Vajtswv txoj lus. Zoo li koj nyuam qhuav ua kev cai raus dej ces koj yug mos mos liab li los ntawm txoj kev ntseeg, koj yuav tsum muaj lub siab kub lug kawm Vajtswv txoj lus, kawm ntau ntau thiab ntau zoo tias koj nrhiav kev kawm, qhov twg muaj kev kawm Vajtswv txoj lus koj nrog lawv kawm, qhov twg muaj tus twg qhia tseeb qhia yog raws li Vajtswv txoj lus qhia, Vaj Ntsujplig ua rau koj paub tseeb txog qhov ntawd, rau qhov Vaj Ntsujplig nws yog tus uas paub, nws nyob hauv koj lub siab peb lub siab lawm ces yog tus twg qhia raws nraim li hauv Vajtswv txoj lus ces peb yuav paub tias tus ntawd yog tus uas qhia raws li qhov tseeb. Peb mloog ntau thiab ntau thaum kawg nws yuav ua rau peb muaj ib qho kev txiav txim siab tias peb yuav mloog Vajtswv lus qhov ntawd lauj, yog kev yug dua tshiab los zoo li ntawd. Es ntawd peb yuav tsum nrhiav qhov chaw uas txais tau cua. Tswv Yexus tias cua ntsawj seem twg tuaj cua yeej ntsawj tau li. Tiam sis koj hnov cua ntsawj tus koj tsis paub xyov cua tuaj qhov twg tuaj. Txhais tias Vajtswv txoj lus ua hauj lwm tob heev li, dav heev li, siab heev li, ntau heev li. Vim no peb tas peb twb nyeem tias Vajtswv yog tus muaj tswv yim, Vajtswv txawj ntse, Vajtswv qhia ntau seem tuaj rau koj. Puas yog Vajtswv siv ib tug qhia xwb? Kwv tij phooj ywg, yog Vajtswv siv ib tug qhia xwb kuv xav tias ntshe peb yuav tsis paub txhua yam. Yog tias Vajtswv siv pes tus qhia xwb ces peb tsis paub li lauj, puas yog? Vajtswv siv Paulus qhia xwb ces ntshe peb yuav to taub yuam kev tas los muaj. Yog Vajtswv siv Yakaunpaus qhia xwb ces ntshe peb yuav coj kev cai nruj dhau los muaj. Vajtswv siv ib Yauhas ob Yauhas qhia xwb ces xyov cov peb yuav ua li cas thiab. Tiam sis Vajtswv siv ntau tus los mus qhia Vajtswv txoj lus rau koj thiab kuv peb, es peb yuav tib zoo tshawb nrhiav thaum kawg peb yuav pom ib txoj kab ke tias, o, qhov yog yog zoo li no tiag tiag. Qhov no yog qhov yog, seem uas yog mas yuav tsum yog ntau tus qhia tab sis qhia mus ib seem mas thiaj yog. Es ntau zaus peb tsis txhob mloog ib tug xwb, ntshe peb mloog ib tug qhia xwb ces peb nyeem Vajtswv txoj lus, peb tsis nyeem Vajtswv txoj lus txhua zaj ho peb tsuas nyeem tib qho. Xws li no muaj ib txhia kwv tij phooj ywg to taub yuam kev loj heev li xwb, Paulus cov lus qhuab qhia. Lawv tau coj los mus qhia mas lawv tau siv phau Kalatias coj los qhia hais txog ntau yam ntau tsav li. Muaj ib qho nyob rau hauv lawv qhia tias ntseeg Tswv Yexus lawv tsis tas hwm txoj cai. Txoj cai no tsis tseem ceeb dab tsi pub rau peb, ib txhia tseem qhia li ntawd los muaj, ib txhia qhia tias txoj cai no tseem ceeb dhau peb kov tsis tau thiab los muaj. Txawm li cas los xij kuv tsis muaj sij hawm coj peb mus cav txog thiab, tiam sis kuv xav qhia pub rau peb tias kev mloog lus no Tswv Yexus tias cua yuav ntsawj seem twg tuaj los cua ntsawj cua li, tiam sis koj yuav tsum nrhiav ib qhov chaw koj to tau cua. Kwv tij phooj ywg, peb lub neej yuav rau hloov, peb lub neej yuav pauv tau los ntawm txoj kev uas hloov dua tshiab raws li Vajtswv lub siab nyiam, yuav tsum nrhiav qhov chaw uas mloog tau Vajtswv txoj lus xwb xwb li. Yuav tsum nrhiav qhov chaw uas yus paub tseeb txog Vajtswv txoj lus xwb xwb li, tsis yog tias koj tseem nyob zaum tsaws ntawm ko peb txawm yuav paub li. Yuav tsum nrhiav npaj txhij, nrhiav kev mloog lus, nyeem Vajtswv txoj lus. Qhov uas peb mloog lwm tus qhia qhov ntawd tsis txhaum, tiam sis yuav tsum muab Vajtswv txoj lus tshuaj saib saib puas yog Vajtswv txoj lus qhia tseeb no pub rau peb. Cov Tub Txib tshooj 17 nqe 2 qhia meej li no. Es tsis yog tias peb mloog lawv qhia peb zaum tsaws mloog xwb ces tsis muab Vajtswv txoj lus mloog li lauj, ces thaum kawg yus tsis nyiam ces yus cia li tias niag ntawd qhia cuav, yus nyiam niag ntawd qhia no ces yus tias ub niag qhia tseeb. Kwv tij phooj ywg, hais tsis tau li ntawd. Tseeb thiab cuav yuav tsum muaj Vajtswv txoj lus ua pov thawj. mas thiaj li yog. Es vim li no kuv xav qhia pub rau kev yug dua tshiab no tseem ceeb heev. Peb yuav tsum npaj txhij, tsis txhob zoo li Nikaudemaus. Nikaudemaus tsis npaj txhij li. Thaum kawg Tswv Yexus tsis tau hais tias los mus qhuas Nikaudemaus, tsis los mus cob qhia rau Nikaudemaus, Tswv Yexus hais ncaj nraim. Peb pom Tswv Yexus ib tug cwj pwm yog qhov uas tias tus neeg ntse, hais tej lus ntse ntsuav thiab yeej hais ncaj nraim, tsis zais tsis npog, chob siab los tsis ua cas. Yog koj kuv peb txawj txo hwj chim, peb paub tias peb yog leej twg, peb yog neeg txhaum, peb tsis muaj peev xwm pab cawm tau peb, Tswv Yexus tej lus txawm yuav chob peb siab los cia peb muab peb tus kheej tso tseg, es cia peb mloog thiab ua raws li Vajtswv hais, Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau peb. Tiam sis peb pom tias Nikaudemaus tus no tsis pom muaj tej yam zoo li no. Tswv Yexus hais ntxiv hais tias, Nikaudemaus nug Yexus hais tias, yuav ua li cas thiaj muaj tau raws li koj hais ko? Yexus teb hais tias, koj twb yog cov Yixalayees ib tug xib hwb, ua li cas koj tseem tsis paub tej no thiab? Kuv qhia tseeb rau koj hais tias peb hais tej uas peb paub thiab qhia tej uas peb pom xwb los nej yeej tsis muaj ib tug ntseeg tej lus uas peb qhia li. Ua cas Tswv Yexus hais li no? Tswv Yexus to taub paub tseeb tias Nikaudemaus tus no yeej tsis ntseeg Tswv Yexus. Tsis yog Nikaudemaus tsis ntseeg xwb, tiam sis Tswv Yexus tias tag nrho cov neeg Falixais thiab cov xib hwb qhia Vajtswv txoj kev cai tsis muaj ib tug ntseeg Tswv Yexus tej lus qhia. Tswv Yexus tias peb qhia yog leej twg? Yog Tswv Yexus thiab Vajtswv thiab Tswv Yexus, Vajtswv tus tub txib uas yog Yauhas. Cov Yixalayees muaj coob leej, cov neeg pej xeem, cov neeg sau se, cov neeg niam ntiav, cov neeg txhaum, lawv txaus siab mloog Yauhas qhia thiab cia Yauhas muab lawv kev cai raus dej. Lawv npaj txhij raws Tswv Yexus qab thiab mloog Tswv Yexus lus, tiam sis cov Falixais xws li Nikaudemaus no, cov xib hwb qhia Vajtswv txoj kev cai no tsis muaj ib tug mloog kiag li. Tswv Yexus to taub paub tseeb tej no zoo heev, Tswv Yexus thiaj li hais ncaj nraim rau Nikaudemaus hais tias, kuv qhia tseeb rau koj hais tias peb hais tej uas peb paub thiab qhia tej uas peb pom xwb los nej tsis muaj ib tug ntseeg tej lus uas peb qhia li. Kuv qhia txog tej yam uas nyob hauv ntiaj teb no xwb nej twb tsis ntseeg, yog kuv tseem qhia tej uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, nej haj yam yuav tsis ntseeg. Ua cas Tswv Yexus hais li no? Ua cas Tswv Yexus tsis los mus ua tib zoo qhia li qhov puag ta kuv hais rau nej, cuag yam dab tsi os? Yug dua tshiab yug zoo li cas? Tswv Yexus tias cua zoo li, cua ntsawj qhov twg tuaj, koj tsis paub cua tuaj qhov twg tuaj, tiam sis koj hnov cua tuaj xwb. Ib yam Tswv Yexus qhia qhov no, kuv hais Nikaudemaus yeej tsis to taub. Tej zaum kuv hais zaj no nej muaj coob tus nej yeej tsis to taub kuj qee. Kuv hais mas kuv hais li no tiam sis muaj qee leej qee tus nej tsis paub thiab tiag lauj, vim rau qhov cas nws nyuaj na puas yog? Tiam sis kuv tsuas xav qhia ib qho tseem ceeb rau peb cov ntseeg hais tias peb yuav tsum mloog Vajtswv txoj lus, mloog ntau ntau paub tseeb Vajtswv txoj lus lawm yuav tsum ua raws li Vajtswv hais. Mloog lus ua raws li Vajtswv txoj lus hais, qhia hais tias ntseeg thiab mloog lus no ces mloog Vajtswv lus hloov lub neej mus raws li Vajtswv txoj lus qhia no, yug dua tshiab yog yug zoo li no. Nikaudemaus yeej tsis paub li no li lauj. Nikaudemaus tias kuv yeej tsis paub li lauj, cov koj hais ko txawm yog koj hais li ko los kuv tsis paub li. Tsis paub li ces thiaj li tias yuav ua cas thiaj li muaj tau raws li koj hais ko. Nikaudemaus rov qab nug ib lo ntawm nqe 9 ntxiv thiab. Nco qab ntsoov tej thawj yam Tswv Yexus hais tias kev yug dua tshiab Nikaudemaus tsis paub. Nqe yam thib ob Tswv Yexus twb ua tib zoo piav tib zoo qhia tias kev yug dua tshiab mas zoo li cua ntag los, cua ntsawj qhov twg tuaj koj tsis paub, tiam sis cua yuav mus qhov twg los yeej tau, tiam sis koj hnov cua tuaj. Txhais tau tias koj pom tus neeg ntawd nws yug dua tshiab tsis yug dua tshiab los koj pom nws mus ua nws lub neej. Koj paub tias yug dua tshiab lawm los lossis tsis yug? Yav tas los lawm nws haus dej haus cawv li cas nim no ua cas nws tsis haus ne? Yav tas los lawm ua cas nws nyiam ua kev nkauj kev nraug ua phem ua qias ua cas nim no tsis ua ne? Yav tas los lawm nws nyiam ntxub lwm tus nyiam ua plaub ua ntug ua cas nim no tsis ua ne? Yav tas los lawm nws nyiam mus xyav lwm tus moo hais phem lwm tus tiam sis ua cas nws tsis ua ne nim no? Yav tas los lawm nws mus pe hawm hnub ntawd tiam sis ua cas nws ho tsis mus ne? Ua cas nim no nws yuav muab siab npuab Vajtswv ua luaj thiab nim no nws yuav nyiam mloog Vajtswv lus ua luaj thiab nim no ua cas nws yuav xav ua raws li Vajtswv txoj lus hais ua luaj? Es Tswv Yexus qhia li no, Tswv Yexus qhia tias peb yuav tsum hnov cua tuaj xwb xwb li. Thaum peb hnov cua tuaj xwb tas peb yuav tsum hloov lub neej mus raws li Vajtswv txoj lus qhia xwb xwb li. Qhov uas peb tsis tas yuav ntsia tus neeg ntawd hais tias nws zoo li cas, peb tsuas ntsia saib nws tus neeg ntawd lub neej puas qhia tshwm Vajtswv txoj lus thiab tus neeg no nws lub neej puas muaj raws li Vajtswv txoj lus qhia xwb ces qhov no peb paub tseeb hais tias tus neeg no nws yug dua tshiab lawm lossis tsis yug. Tsis tas peb yuav hnov nws hais nws cov lus, es peb yuav tsum paub txog qhov no. Nikaudemaus tsis paub tej no li lauj. Nikaudemaus tsis paub qhov no ces Nikaudemaus lo lus thib ib tsis paub, yug dua tshiab tsis paub, cua tuaj sab twg tuaj, koj hnov cua tuaj tiam sis koj tsis paub cua tuaj qhov twg tuaj, tiam sis koj tsuas paub tias cua tuaj ntsawj koj raug cua. Tsis paub tej no dab tsi li lauj. Tswv Yexus tias kev yug dua tshiab zoo ib yam li ntawd ntag tiam sis tsis paub li lauj. Vaj Ntsuj Plig yug dua tshiab los ntawm ib tug neeg zoo li ntawd ntag tab sis tsis paub li lauj. Kwv tij phooj ywg, vim li no kuv txhaj qhia pub rau peb tias ntau zaus peb cov ntseeg peb tsis ceev faj, peb khav khav tias peb paub Vajtswv, peb khav khav tias peb paub txog Tswv Yexus, peb khav khav tias peb ntseeg Tswv Yexus yog Vajtswv Leej Tub. Ib txhia no tseem khav theeb kawg nkaus, ib txhia nim no peb cov Hmoob mas kuv tsis tau hnov muaj, tiam sis lwm haiv neeg xws li cov Nyab Laj thiab Phub Thawj mus rau, co mus rau ntau yam, lawv tau khav kawg, lawv tias lawv paub Tswv Yexus tseeb tseeb lawm. Lawv paub tseeb tseeb meej meej hais tias Tswv Yexus no yog Vajtswv tus tub xwb ntag. Lawv khav theeb kawg, lawv tau sau ntawv sib cav sib ceg nyob rau hauv Feis thiab lawv ua tej yam uas kuv pom tau tias ruam kawg nkaus li. Thaum kuv pom lawv ua tej ntawd kuv xav tias lawv zoo li ob tug noog nyob hauv nkuaj, ob tug noog nyob hauv ob lub tawb uas sib tog ntxwg nyoog zoo luag npuaj teg. Vim cas kuv hais li no? Tej yam tseem ceeb heev hauv Vajtswv txoj lus, tej yam cheem tsum peb yuav ua tam sim no mus ntag, tej yam cheem tsum peb yuav mloog tam sim no, peb yuav pib tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo niaj hnub no mus ntag, tiam sis lawv tsis npaj txhij ua, lawv rov qab los mus sib tawm tsam, sib cav sib ceg. Tej no kuv thov qhia pub rau peb tias peb yuav tsum ceev faj, yeej tsam peb sib cav sib ceg thiab peb sib thuam sib thuam mus txog hnub Tswv Yexus rov qab los, peb tsis muaj lub neej tshwm nyob rau tom tshwm sim ne peb yuav ua li cas? Ceev faj kawg nkaus kwv tij phooj ywg, txoj kev ntseeg tsis yog hais tias ua kom txaus yus lub siab, txoj kev ntseeg yog txoj ua siab ntev tiv, txoj kev ntseeg yog txoj ua siab ntev nyiaj no. Es peb puas nyiaj thiab? Peb puas nyiaj tuav kev ntseeg? Peb puas ua siab ntev tiv tuav txoj kev ntseeg zoo li Tswv Yexus txoj thiab? Kwv tij phooj ywg, nej puas to taub qhov kuv hais no? Qee leej nej to taub zoo kawg, qee leej nej hnov kuv hais los kuv ntseeg hais tias nej tsis paub xyov kuv hais dab tsi los muaj. Txawm li cas los xij, kuv tib zoo piav qhia pub rau peb hais tias Tswv Yexus qhia tej yam tseem ceeb heev los Nikaudemaus tsis paub li, vim ib qho, thib ib yog Nikaudemaus khav theeb kawg, khav theeb kawg nkaus. Thaum xub xub thawj tuaj cuag Tswv Yexus yeej khav tias paub txhua yam ntawm Tswv Yexus. Qhov thib ob, tsis paub txog Tswv Yexus tej lus qhia. Qhov thib peb, Tswv Yexus rov qab hais ib txog qhia txog kev yug dua tshiab zoo li cua tuaj cua ntsawj, es yus raug cua yus txais cua ntawd los Nikaudemaus yeej tsis paub txog tej ntawd yog dab tsi li thiab. Ces Tswv Yexus thiaj li pib qhia hais tias yog peb hais tej uas peb pom, peb qhia, peb pom hauv ntiaj teb no, nej twb tsis ntseeg, es peb qhia tej uas nyob saum ntuj ceeb tsheej no nej ho yuav ntseeg tau li cas? Nej ho yuav ua cas ntseeg? Kwv tij phooj ywg, ua cas Tswv Yexus hais qhov no rau Nikaudemaus mloog? Nej sim xav saib yog vim li cas? Ua cas Tswv Yexus tsis qhia tseeb tseeb, Tswv Yexus tsis mam mam qhia, Tswv Yexus ho tsis qhia zais zais yog? Es Tswv Yexus ho yuav los mus qhia tseeb tseeb meej meej hais tias peb qhia tej uas peb pom hauv ntiaj teb no nej tsis ntseeg. Yog peb tseem qhia tej uas nyob saum ntuj, peb nyeem mus ntxiv kom tshaj plaws qhov no peb pom tseeb tseeb. Peb qhia tej uas nyob saum ntuj ceeb tsheej nej haj yam tsis ntseeg. Nqe 15 tias, thiab yeej tsis tau muaj leej twg mus txog saum ntuj ceeb tsheej li, tsuas yog Neeg Leej Tub xwb nws thiaj los saum ntuj ceeb tsheej los. Ua cas Tswv Yexus hais qhov no rau Nikaudemaus mloog ua dab tsi kwv tij phooj ywg, nej xav seb? Rau qhov Nikaudemaus lawv tsis ntseeg hais tias Tswv Yexus yog Vajtswv Leej Tub. Lawv tsis ntseeg hais tias Tswv Yexus yog Vajtswv Leej Tub. Kom peb paub tseeb li ntawd. Ib pliag kuv yuav txhais lo lus tias Vajtswv Leej Tub no yog zoo li cas, lub ntsiab yog li cas tiag tiag rau peb sawv daws mloog. Vim rau qhov peb muaj coob tus nim no peb los ntseeg Vajtswv peb khav kawg tiam sis peb yeej tsis paub tias Vajtswv Leej Tub no yog leej twg tiag tiag thiab na. Neeg Leej Tub no yog leej twg? Es yog li no, vim li cas Tswv Yexus hais li no? Kuv xav qhia pub rau Tswv Yexus, xav qhia pub rau koj thiab kuv peb nrog rau Nikaudemaus no hais tias peb saib Tswv Yexus, peb yuav tsum ceev faj. Nyob ntsis tsam peb tis npe rau Tswv Yexus, sis peb tsa Tswv Yexus tsis yog raws li Vajtswv txib los, peb xav tau li cas ces peb cia li hais li ntawd. Rau qhov Nikaudemaus yeej tsis paub txog tej Tswv Yexus hais no. Lo lus Tswv Yexus hais rau Nikaudemaus tias peb qhia tej uas nyob hauv ntiaj teb nej twb tsis ntseeg, peb qhia tej uas nyob saum ntuj nej haj yam tsis ntseeg, thiab tsis muaj leej twg paub txog tej uas nyob saum ntuj ceeb tsheej thiab tsis muaj leej twg uas yuav paub tej ntawd, tsuas yog Neeg Leej Tub tus uas los saum ntuj ceeb tsheej los. Ua cas Tswv Yexus ho qhia tej kev siab no, Tswv Yexus ho qhia tej lus tseem ceeb no rau Nikaudemaus ua dab tsi? Tswv Yexus xav qhia rau Nikaudemaus tus kheej thiab koj thiab kuv peb sawv daws paub tias Tswv Yexus tus no tsis yog ib tug xib hwb cev Vajtswv lus li uas koj kuv peb xav. Tswv Yexus yog Vajtswv tus tub uas Vajtswv txib los tuag txhiv koj thiab kuv peb. Peb nyeem qhov kawg ntawm, peb nyeem nqe 16 tias, thov txim ntau, nqe 16 qhia tias rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg li, nws thiaj txib nws tib leej tub los rau ntiaj teb, tus uas ntseeg nws leej tub tus ntawd yuav tsis tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Qhov no Tswv Yexus pib qhia tias Vajtswv txib Vajtswv tus tub los hauv lub ntiaj teb. Vim nqe uas peb cov txhais Vajtswv txoj lus, sis cov thaum ub lawv txhais Vajtswv txoj lus lawv txhais tias Vajtswv tus tub. Nej puas paub tias lo lus no muaj ntau tug tsis to taub, lawv to taub yuam kev. Lawv xav tias Vajtswv tus tub no ces yuav tsum yog Vajtswv yug los. Tiam sis tiag tiag kwv tij phooj ywg tsis yog. Peb muaj ntau nqe Vaj Lug Kub pov thawj ua tim khawv hais txog tias Tswv Yexus tsis zoo li koj peb xav tias yog Vajtswv yug los ib yam li peb tej tub hlob peb tej me nyuam, tsis yog. Tswv Yexus lo lus Tswv Yexus tias Vajtswv Leej Tub, Vajtswv Txib, Vajtswv tus Tub, lossis Tswv Yexus hais ua ntej saum no Tswv Yexus tias Neeg Leej Tub. Neeg Leej Tub no qhia rau koj kuv peb paub li cas? Neeg Leej Tub lo lus no qhia rau peb sawv daws paub tseeb tias Tswv Yexus yog Vajtswv los yug ua neeg li koj thiab kuv peb. Tswv Yexus los yug, Tswv Yexus yog Vajtswv tiam sis Tswv Yexus los yug ua neeg li koj thiab kuv peb. Lo lus no yog ib lo lus uas cov neeg Falixais lawv to taub paub tseeb heev li, vim rau qhov peb nyeem thaum uas lawv taug Tswv Yexus zaj thiab lawv nug Tswv Yexus, Tswv Yexus tias nej yuav pom muaj ib hnub twg Neeg Leej Tub yuav nrog Vajtswv lub hwj chim ci ntsa iab nrog huab nrog cua los. Cov Falixais lawv paub txog tej no thiab lawv tsis txaus siab, lawv paub tias lo lus no yog ib lo lus tawm tsam Vajtswv. Es lo lus no tawm tsam Vajtswv ne txhais tias lawv yeej paub tias Tswv Yexus muab lub meej mom no tso siab ib yam li Vajtswv. Peb yuav tsum paub txog qhov no, Tswv Yexus xav qhia rau Nikaudemaus paub tseeb tias Tswv Yexus nws tsis yog ib tug xib hwb li koj kuv peb xav. Tswv Yexus nws yog Vajtswv ntag. Kom peb to taub li no. Ua cas kuv hais li no? Ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 16 no, lo lus hais tias rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg li nws thiaj txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb no. Nws thiaj li txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb. Kuv xav qhia pub rau peb cov phooj ywg paub li no hais tias thaum ub muaj ib tug yawg hu ua yawg Yeroos. Yeroos no mas yawg yog ib tug uas txhais Vajtswv txoj lus. Thaum yawg txhais txog lo lus uas tias Vajtswv tus tub lossis tias Vajtswv leej tub no, tiag tiag lo lus thaum phau qauv thaum ub luag tsis hais tias Vajtswv leej tub na. Luag hais tias rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg li, Vajtswv txib ib tug tshwj xeeb zoo kawg nkaus ib yam li Vajtswv los rau hauv ntiaj teb. Lo lus tias monogenes, luag lwm haiv neeg luag tias monogenes no mas yog ib lo lus tias Vajtswv txib ib tug tshwj xeeb zoo ib yam li Vajtswv. Txhais tau tias tsis muaj ib tug uas zoo tshaj li tus no, tus no tib tug no thiaj li zoo ib yam li Vajtswv, zoo ib yam li Vajtswv los yug ua neeg. Vim li no yawg Yeroos yuav tsis to taub li tias ub, yog Vajtswv hlub neeg ntiaj teb, Vajtswv txib ib tug zoo ib yam li Vajtswv, tshwj xeeb zoo ib yam li Vajtswv los rau ntiaj teb no, yuav ua rau ntau tug lawv tsis paub, lawv tsis to taub li. Yeroos thiaj li ntes lo lus tias yog li no mas yuav tsum siv lo lus tias Vajtswv txib Vajtswv tib leeg tub. Ces thaum luag siv lo lus no tias o, yog tib leej tub no mas yuav tsum yog hais tias leej txiv muaj hwj xyeej li cas ces tus tub yuav tsum zoo li ntawd. Tiam sis peb tiam neeg no ho to taub yuam kev lauj, peb to taub yuam kev tias Tswv Yexus yog Vajtswv leej tub no mas Tswv Yexus yuav tsum yog Vajtswv yug los, tsis yog. Qhov tias Tswv Yexus yog Vajtswv leej tub no luag lwm haiv neeg luag tias kev bổn thể lossis kev bản thể lossis kev bổn tánh lossis Tswv Yexus tus hwj xyeej, peb Hmoob hais li ntawd, yam ntxwv, moj yam, hwj chim, meej mom yog Vajtswv ntag los yug ua neeg. Muaj ntau nqe Vaj Lug Kub rau peb kawm txog qhov no, tiam sis kuv tsis hais txhij txhua rau peb, kuv tsuas qhia rau peb hais tias Tswv Yexus yog Vajtswv leej tub no, kom peb paub tseeb tias yog tus uas tshwj xeeb zoo ib yam li Vajtswv. Yog no Vajtswv los tuag txhiv koj thiab kuv peb, kom peb cia siab thiab los ntseeg. Nws hais li cas? Nws tias tus uas ntseeg nws leej tub, tus ntawd yuav tsis raug kev ploj kev tuag, tus ntawd yuav tsis tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Qhia rau koj kuv peb paub tias yog li no txoj kev yug dua tshiab yuav tsum coj koj kuv peb mus ib qho kev txiav txim siab tias ntseeg Vajtswv tus tub, ntseeg tus uas Vajtswv txib los. Yog lo lus ntseeg no peb yuav tham muaj ntau yam yuav tham, vim rau qhov tias qhov ntseeg no nws tsis yog tias koj ntseeg twj ywm hauv koj lub siab es koj lub qhov ncauj kaw twj ywm lossis koj lub qhov ncauj qhia los koj tsis lees yuav Vajtswv txoj lus, tsis tau ib zaug. Loos tshooj 10 nqe 9 nqe 10 qhia tias koj lub ncauj lees thiab koj lub siab ntseeg mas koj dim. Thaum koj lub qhov ncauj yuav tsum lees yuav Vajtswv txoj lus, lees yuav Tswv Yexus, hauv koj lub siab yuav tsum ntseeg. Qhov uas koj ntseeg hauv siab thiab lees ntawm lub ncauj, koj yuav tsum ua tim khawv qhia Vajtswv txoj lus thiab koj yuav tsum ua lub neej mus raws li Vajtswv txoj lus qhia tiag tiag. Nws tsis yog tias koj hais tias koj ntseeg tiam sis koj ua koj lub neej mus ib seem, qhov no tsis yog kwv tij phooj ywg. Es no kom peb yuav tsum paub tias los cuag los ntseeg Tswv Yexus li no yuav tsum nkag siab to taub paub tseeb txog qhov uas tias Tswv Yexus tus no nws yog Vajtswv ntag. Nws yog tus uas tshwj xeeb zoo ib yam li Vajtswv ntag. Nws muaj meej mom sib luag zos li Vajtswv ntag. Vim li no nws los yug ua neeg lawm thiaj li tias Vajtswv nrog peb nyob no. Emanuel no mas thiaj li tias Vajtswv nrog peb nyob tau. Es no peb yuav tsum nkag siab to taub tias Vajtswv txib Vajtswv tus tub no tsis tau tias yog Vajtswv txib tus tub Vajtswv yug los kwv tij phooj ywg, tsis yog. Vajtswv txib tus uas tshwj xeeb zoo ib yam li Vajtswv. Vajtswv txib tus uas muaj hwj xyeej muaj hwj chim meej mom sib luag zos ib yam li Vajtswv los tuag txhiv koj thiab kuv peb. Es vim li no kuv thiaj qhia pub rau peb tias tus nqe no puas muaj ib tug siab tshaj tus nqe no? Tus nqe uas tuag txhiv peb neeg ntiaj teb no puas nrhiav tau ib tug nqe twg siab tshaj tus nqe uas Vajtswv los tuag txhiv peb? Tsis muaj kwv tij phooj ywg. Tus nqe no siab thiab loj thiab dav kawg nkaus li lawm es kom peb yuav tsum los cuag thiab los ntseeg. Es peb tsis txhob ua sim xyav, peb tsis txhob muab peb tus kheej saib loj, peb tsis txhob muab peb tus kheej ua tseem ceeb, es peb yuav tsis ntseeg Tswv Yexus li. Peb yuav cam thawj mus txog thaum twg? Peb yuav khiav mus nrhiav txoj kev ntseeg twg thiaj li tseeb? Yog tias txoj kev ntseeg Tswv Yexus no peb tseem tsis ntseeg thiab no, peb yuav ntseeg txoj twg thiab kwv tij phooj ywg? Peb tsis ntseeg tus uas tshwj xeeb ntsoov ib yam li Vajtswv los tuag txhiv peb, es peb tsis cia siab rau tus no, peb tseem yuav mus cia siab rau ib txoj kev ntseeg twg thiaj li tseeb tshaj qhov no? Ceev faj tsam peb yuam kev, ceev faj tsam peb zoo li Nikaudemaus, peb paub txog Tswv Yexus cov lus qhia no tiam sis peb tsis ntseeg. Tswv Yexus qhia tseeb hais tias, kuv qhia txog nqe, thov txim ntau, nqe 13 tias, nqe 14 tias Mauxes tsa tus nab tooj rau saum tus ntoo tom, rau saum tus ncej tom tiaj suab puam li cas, luag yuav muab Neeg Leej Tub dai ib yam li ntawd. Yog li ntawd txhua tus uas ntseeg nws yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Tswv Yexus los mus qhia rau Nikaudemaus pom txog tus nab tooj uas Mauxes dai rau tom tiaj suab puam kwv tij phooj ywg. Hais txog tus nab tooj no nej sim xav seb Nikaudemaus puas paub. Nikaudemaus lawv yog cov tshawb Vajtswv txoj kev cai, lawv yog cov uas tshawb nrhiav. Tswv Yexus hais txog tej no Nikaudemaus paub thwg, Nyab Laj tias biết thừa, paub txaus na. Rau qhov thaum ub cov neeg Ixayees lawv yog ib cov yws taus tsawm taus, lawv yws yws ntawm ob lub qhov ncauj, lawv tsis txaus siab rau Vajtswv txoj kev coj, lawv thiaj lawv tsis mloog Vajtswv lus, lawv tsis cia siab rau Vajtswv. Ces lawv pheej yws yws thiab yws ces thaum kawg Vajtswv thiaj li ua rau nab tshwm sim los tom lawv thiab tuag coob heev li. Lawv quaj nyiav ntsoog qees qhov txhia qhov chaw ib txhia los mus taij thov rau Mauxes thiab tias, yuav li cas? Tus Tswv thiaj qhia kom Mauxes mus ua ib tug nab tooj txhos rau tom, leej twg raug nab tom tig mus saib tus nab tooj ntawd ces yuav tsis tuag. Tswv Yexus qhia tseeb tseeb rau Nikaudemaus paub txog qhov no, Tswv Yexus hais tias, Mauxes tsa tus nab tooj rau saum tus ncej tom tiaj suab puam li cas luag yuav muab Neeg Leej Tub dai ib yam li ntawd. Tswv Yexus xav qhia pub rau Nikaudemaus thiab peb sawv daws tias peb yuav tsum ntseeg hais tias Tswv Yexus yog tus Cawmseej. Peb yuav tsum ntseeg tias Tswv Yexus yog tus uas cawm tau koj thiab kuv peb. Peb yuav tsum cia siab rau Tswv Yexus es tsis txhob cia siab rau peb lub peev xwm, tsis txhob cia siab rau peb lub tswv yim, tsis txhob cia siab rau peb txoj kev txawj ntse tias peb yuav tsum ua yam no ua yam tod peb tau txais kev cawm dim. Tsis muaj ib zaug kwv tij phooj ywg. Txoj kev cawm dim, txoj kev uas koj yuav tsis raug ploj tsis raug tuag yuav tsum dhau los ntawm cia siab rau hauv Tswv Yexus txoj kev tuag txhiv. Dhau los ntawm Tswv Yexus txoj kev zam txim ntawd, peb thiaj li muaj peev xwm uas hais tias mloog tau Vajtswv txoj lus yam tsis nyuaj, peb thiaj li muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Peb thiaj li los cuag los ntseeg tau Tswv Yexus, lo lus tias ntseeg Tswv Yexus ntawd qhia tau tias lub neej mus raws li Vajtswv txoj lus qhia, vim yog Vajtswv pab peb. Ib yam li xib hwb Paulus hais, kuv ua tau txhua yam vim yog muaj tus Tswv pab kuv. Nws tsis tau yog tias peb khav tias peb ua tau, tsis tau yog tias peb yog cov coj tau, cov uas ua tau, kwv tij phooj ywg, tsis yog. Peb muaj coob leej ntau tus peb hloov luag lub neej tshiab tiam sis peb khav ne puas yog? Ib txhia peb hloov tau lub neej tshiab los rau ntawm Vajtswv txoj lus lawm peb khav kawg, peb hais tias peb yog cov coj li no, peb yog cov ua li no, kwv tij phooj ywg, Yakaunpaus qhia tias ua li ntawd tsis tau hauj lwm. Ua li no yuav tsum ceev faj, rau qhov Vajtswv tsis pom zoo koj kuv peb los ua ib cov neeg khav theeb li ntawd. Vajtswv txoj lus qhia tias tus uas coj tau zoo lawm thiab nws xav tias nws khov lawm yuav tsum ceev faj. Peb cov ntseeg Vajtswv kuv xav qhia pub rau peb tias peb yuav tsum yog ib cov meej pem. Peb hloov lub neej los raws li Vajtswv txoj lus qhia los peb tsuas hais tau ib yam li xib hwb Paulus hais tias vim yog muaj Vajtswv pab kuv, kuv ua tau txhua yam vim yog muaj tus Tswv yog tus uas pab kuv thiab. Kuv cia siab rau Tswv Yexus txoj kev tuag, kuv xav muaj lub siab zoo li nws lub thaum nws raug kev tuag thiab kuv xav nyob ze nws heev dua li yav tag los lawm. Es koj thiab kuv peb cov uas twb los paub los ntseeg Vajtswv tau kaum tawm xyoo no lawm ne, tig rov los saib seb peb muaj pes tsawg leej xav nyob ze Tswv Yexus heev dua li yav tag los lawm. Peb puas paub txog Tswv Yexus tus no yog leej twg tiag tiag? Peb muaj coob leej ntau tus peb sib cav sib ceg thiab peb muaj ntau tus peb tsis to taub tiag tiag Tswv Yexus lub meej mom yog li cas. Tswv Yexus yog leej twg, thiab Tswv Yexus nws tus nqe txhiv koj thiab kuv peb ntawd loj siab, loj thiab siab npaum li cas, kim npaum li cas. Peb tsis paub li lauj, ces peb khav kawg tej yam twb tsis muaj tshwm rau tom tshwm sim thiab tsis muaj tshwm nyob rau tom Vajtswv txoj lus phau xaus ntawd los peb cia li muab coj los ua ib qho tseem ceeb es coj los mus sib cav. Ceev faj kwv tij phooj ywg, yog koj kuv peb tsis txo hwj chim peb yuav tsis paub Tswv Yexus tiag tiag li. Zoo li Nikaudemaus tus no tsis paub txog Tswv Yexus ib qho li. Tswv Yexus hais Tswv Yexus cov lus ob yam tseem ceeb, kev yug dua tshiab thiab kev tau hloov los ntawm Vaj Ntsujplig, Nikaudemaus puav leej tsis paub. Thaum kawg Tswv Yexus hais txog tus nab tooj no, kuv ntseeg tias Nikaudemaus tsis paub li lauj, vim rau qhov peb nyeem txog qhov kawg tsis teb ib los li lawm las. Rau qhov Nikaudemaus tsis teb li las, Tswv Yexus qhia tseeb tias Neeg Leej Tub yuav raug dai ib yam li ntawd. Tswv Yexus xav qhia txog Tswv Yexus txoj kev tuag txhiv, Tswv Yexus xav qhia txog Tswv Yexus txoj kev hlub, Vajtswv txoj koob hmoov uas Vajtswv pub Tswv Yexus los ris koj kuv peb lub txim zoo li tus nab tooj uas raug dai tom tiaj suab puav, Tswv Yexus yuav raug dai saum tus ntoo khaub lig ib yam li ntawd los Nikaudemaus tsis paub txog tej ntsiab lus tseem ceeb no li. Vim li no Tswv Yexus thiaj li hais ntxiv hais tias, qhov uas Vajtswv txib Vajtswv tus Tub los hauv ntiaj teb no tsis yog los txiav txim rau neeg ntiaj teb, tiam sis yog los cawm neeg ntiaj teb kom lawv dim lawv lub txim. Muaj tseeb tiag tiag kwv tij phooj ywg, puas muaj ib nqe Vaj Lug Kub tias Tswv Yexus los, Tswv Yexus los rau txim rau koj kuv peb? Zaum thib ib uas Tswv Yexus los yav tag los lawm, es los tuag txhiv peb no, Tswv Yexus tsis los rau txim rau peb tiag tiag zaum uas yav tag los lawm no. Tswv Yexus tsuas los hlub, los pab, los qhia, los cawm. Muaj qee leej qee tug ntes tau tej tug neeg ua txhaum tuaj cob kiag rau Tswv Yexus los, peb nyeem Vajtswv txoj lus qhia tias Tswv Yexus yeej tsis rau txim rau thiab, Tswv Yexus zam txim pub rau tus neeg ntawd. Tswv Yexus tsuas hais tias koj txhob ua txhaum ntxiv lawm. Muaj ntau tus neeg txhaum, ntau tus neeg phem, Tswv Yexus txaus siab zam txim rau lawv thiab cob qhia kom lawv tsis txhob ua txhaum ntxiv. Cov neeg raug daj, Tswv Yexus ntiab dab tawm thiab cob hauj lwm rau lawv mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo, qhia txog qhov Vajtswv pab lawv npaum li cas rau sawv daws thiab kom lawv los cuag los ntseeg Tswv Yexus. Es vim li no kuv xav qhia pub rau peb tias Tswv Yexus los nws tsis yog los txiav txim rau koj thiab kuv peb. Es yog vim li no ua cas nim no peb ib txhia phooj ywg, peb los qhia Vajtswv txoj lus, peb los tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo, es peb sib txiav txim ua dab tsi? Peb ib txhia los tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo, peb txiav txim tias pawg no cuav, pawg no tseeb, pawg no yog, pawg no tsis yog. Peb hais ntau yam ntau tsav raws li peb lub siab nyiam. Kwv tij phooj ywg, kuv ntshai ntsis tsam peb hais li ntawd tsis haum Vajtswv siab ne. Peb hais li ntawd tsis haum Vajtswv siab thiab tsis raws li Vajtswv txoj lus qhia ne, Vajtswv yuav ua cas foom koob hmoov tau rau peb? Peb yuav tsum ceev faj. Es kuv xav qhia pub rau peb tias Tswv Yexus tej lus no tseem ceeb heev, es Tswv Yexus xav qhia rau peb sawv daws paub txog hais tias Tswv Yexus txoj kev hlub muaj loj thiab dav heev kawg nkaus pub rau peb sawv daws txhua tus. Es kom peb to taub paub tseeb tias Tswv Yexus los nrhiav koj thiab kuv peb yog tib cov neeg txhaum. Tswv Yexus npaj txhij yuav zam txim pub rau peb sawv daws tiag tiag. Tiam sis thaum peb tau txais kev zam txim lawm, peb yuav tsum paub nco nws tshav ntuj txiaj ntsig uas yog mloog nws lus, ua raws li nws qhia. Puas yog? Tsis muaj ib tug neeg twg tias tau txais txiaj ntsig, tau txais kev zam txim lawm es tseem yuav rov qab mus ua phem tawm tsam tus uas zam txim pub rau yus ntawd, puas yog? Yog li peb yuav tsum paub txog tej ntawd, es yuav tsum tau los mloog lus, mloog Vajtswv txoj lus qhia, yus nyeem yus thiab mloog cov uas qhia raws li qhov tseeb qhia, es tsis txhob yog tias tso siab plhuav rau yus lub neej. Es kom peb sawv daws paub tseeb tias Vajtswv npaj txhij zam txim pub rau peb. Tiam sis yog peb tsis ntseeg, peb tsis cia siab ne, peb ho yuav zoo li cas? Nqe 18 qhia tias tus uas ntseeg Leej Tub yuav tsis raug txiav txim, tiam sis tus uas tsis ntseeg twb raug txiav txim lawm, rau qhov nws tsis ntseeg Vajtswv tib Leej Tub. Nco qab ntsoov tias tus uas tsis ntseeg Vajtswv Leej Tub twb raug txiav txim lawm. Kwv tij phooj ywg, qhov no nws puas yooj yim to taub rau koj thiab kuv peb? Ceev faj tsam peb tsis to taub tiag tiag. Tus uas tsis ntseeg Vajtswv tus Tub, tus ntawd yeej raug txiav txim lawm. Qhov no qhia li cas? Qhia tau tias peb twb paub txog Vajtswv tus Tub, peb twb paub txog Vajtswv Leej Tub uas yog Tswv Yexus no yog tus uas tshwj xeeb zoo ib yam li Vajtswv, tiam sis peb tsis ntseeg, tiam sis peb tsis cia siab rau. Ua cas Vajtswv txoj lus qhia tias twb raug txiav txim lawm, peb to taub li cas? Nim no peb pom muaj coob leej ntau tus lawv tsis ntseeg Tswv Yexus lawm. Thaum ub lawv ntseeg ib yam li koj thiab kuv peb ntseeg puas yog? Lawv cia siab rau Vajtswv txoj lus no. Tiam sis nim no ces lawv tias Vajtswv txoj lus no txhais txawv tag, Vajtswv txoj lus no muab txhais hloov tag, ces nim no peb ib txhia peb tsis nyeem Vaj Lug Kub li lauj. Ib txhia peb tsis ntseeg Tswv Yexus li lauj, peb mus ntseeg dua lwm txoj txawv sab nraud thiab peb tsis cia siab rau Vajtswv txoj lus thiab. Peb tsis mus tshawb hauv Face, yuav mus tshawb YouTube tau yam twg zoo noj ces noj, yam twg zoo khaws ces khaws dua li, tsis quav ntsej Vajtswv txoj lus qhia ib qho li. Txoj moo zoo hais txog txoj kev cawm dim, txoj moo zoo uas nyob mus ib txhis uas yog Vajtswv peb tug tim tswv tshaj tuaj tom tshwm sim xyoo 14 peb tsis hais txog ib qho li. Peb tsis tham txog haiv neeg thaum kawg Ntxwg Nyoog yuav los mus tawm tsam thiab Ntxwg Nyoog los mus tsim txom thiab haiv neeg yuav npaj txhij yuav kov yeej Ntxwg Nyoog thiab yuav qhia Vajtswv txoj moo zoo mus thoob plaws lub qab ntuj ntiaj teb ntawm no thiab haiv neeg ntawd yog cov neeg uas tuag pub rau Vajtswv nyob rau lub sij hawm kawg ntawd peb tsis paub ib qho li lauj. Peb tsis paub li lauj, ces peb tsis quav ntsej Vajtswv txoj lus qhia ib qho li. Cov neeg zoo li no kuv qhia rau nej tias vim li cas Vajtswv txoj lus qhia tus uas tsis ntseeg Vajtswv tus tub tus ntawd twb raug txiav txim lawm. Ua cas Vajtswv txoj lus hais no? Yog kuv thiab peb sawv daws peb tsis cia siab rau Vajtswv txoj lus tiag tiag, peb tsis paub nqe no xyov yog hais li cas tiag tiag puas yog? Vim rau qhov nqe no nws tias tus uas ntseeg Vajtswv Leej Tub yuav tsis raug txiav txim, tiam sis tus uas tsis ntseeg twb raug txiav txim lawm rau qhov nws tsis ntseeg Vajtswv tus tub. Kom peb to taub paub tseeb tias ib txhia lawv tau tso txoj kev ntseeg Vajtswv txoj lus no tseg, lawv mus ntseeg lwm zaj uas tsis muaj nyob hauv Vajtswv txoj lus nim no lawv rov qab los. Ib, lawv lam ntseeg ntawm lub qhov ncauj es kom lawv muaj zej muaj zos lawv nyob xwb. Qhov thib ob, lawv yeej tsis nyiam mloog Vajtswv txoj lus lawm, lawv tsis cia siab rau Vajtswv txoj lus li koj hab kuv peb ntseeg no lawm. Yog hais tias lawv tsis ntseeg Vajtswv txoj lus thiab lawv tsis cia siab rau Tswv Yexus txoj kev tuag txhiv lawm no, kuv hais rau peb sawv daws tias cov neeg no puas khiav dhau Vajtswv txoj kev txiav txim. Ib pliag peb nyeem mus peb yuav paub. Vim tias Tswv Yexus los twb los ua lub teeb ua qhov kaj ua ci rau peb neeg ntiaj teb pom kev, peb paub qhov twg qhov tseeb qhov twg qhov cuav, tiam sis thaum peb tseem tsis cia siab rau txoj lus tseeb thiab peb tsis los nyob rau qhov kaj, peb tsis tau pom txoj kev txiav txim. Tam sim no los kuv qhia pub rau peb hais tias 100 xyoo los yog 10 xyoo, 20 xyoo mam li tshwm sim tuaj los lawv cov ntawd yuav raug txiav txim xwb xwb li. Vim li no Vajtswv txoj lus qhia tseeb no pub rau koj thiab kuv peb. Thiab peb yeej pom paub tseeb tias cov Falixais txawm yog Nikaudemaus los yog, lawv yeej tsis los cuag los cia siab los ntseeg Tswv Yexus li. Tswv Yexus hais qhov no mus txog qhov kawg, Tswv Yexus hais tias qhov uas txiav txim yog li no, qhov kaj twb los rau hauv lub ntiaj teb no lawm, tiam sis neeg nyiam qhov tsaus heev dua nyiam qhov kaj, rau qhov lawv nyiam ua phem ua qias. Tus uas nyiam ua phem ua qias yeej tsis nyiam qhov kaj thiab tsis los nyob hauv qhov kaj, rau qhov lawv tsis xav kom sawv daws pom lawv tej kev phem kev qias. Tiam sis tus uas nyiam ua zoo yeej los nyob hauv qhov kaj, kom sawv daws pom hais tias nws ua nws tes hauj lwm raws li Vajtswv lub siab nyiam. Mas kwv tij phooj ywg, qhov kaj no peb los mus nyeem nyob rau ntawm Yauhas tshooj 1 mus peb yuav paub tias qhov kaj no yog Tswv Yexus ntag. Yauhas tshooj 1 qhia tseeb tias Vajtswv txoj lus ib txwm nrog Vajtswv nyob thiab Vajtswv txoj lus ntawd yog Vajtswv. Vajtswv txoj lus tsim ib puas tsav yam huv tib si thiab Vajtswv txoj lus tau los yug ua neeg thaum kawg, thiaj li qhia tseeb rau peb tias qhov kaj ntawd tau los yug ua neeg, ci rau qhov tsaus ntuj kom pom kev kaj nrig. Yog Tswv Yexus tus kheej ntag, yog Vajtswv txoj lus uas cawm peb neeg ntiaj teb txoj sia no ntag. Tiam sis muaj coob leej ntau tus peb tsis cia siab rau thiab peb yeej tsis ntseeg li lawm. Peb yeej tsis qhuas txog Vajtswv txoj lus thiab peb yeej tsis cia siab rau Vajtswv txoj lus ib qho li. Peb tsis xav ua lub neej hloov los mus raws li Vajtswv txoj lus qhia li. Peb tsuas yog cov uas los mus thuam thiab los mus ntxub, txais yuav lub npe Yexus thiab txais yuav Vajtswv lub npe los mus ntxub Vajtswv txoj lus thiab dhuav Vajtswv txoj lus hais tias coj tsis tau, ua tsis tau. Kwv tij phooj ywg, ua li no peb puas hais tias tau txais kev zam txim? Kwv tij phooj ywg, peb npaj txhij uas mus rau txoj kev txiav txim. Rau qhov Tswv Yexus qhia tseeb tias qhov kaj twb los lawm tiam sis nej tsis txais yuav qhov kaj. Qhov uas hais tias nej tsis nyiam los nyob hauv qhov kaj txhais tau tias peb yeej tsis yeem hloov lub neej los mus ua raws li Vajtswv txoj lus qhia. Nyob hauv qhov kaj tau li cas yog koj kuv peb tsis hwm Vajtswv txoj lus thiab peb tsis ntseeg Tswv Yexus tej lus? Peb lub neej yeej tsis hloov raws li Tswv Yexus qhia. Peb lub neej yeej tsis mus raws li Tswv Yexus qhia ib qho li. Peb tsuas hais tias tsuas yog cov uas thuam liam, liam tau yam twg ces peb kav tsij liam yam ntawd thuam tuaj mus xwb. Ua li no puas yog peb tau txais qhov kaj, kwv tij sawv daws? Tus neeg uas muaj qhov kaj los tus neeg no ib, nws paub tias nws yog ib tug neeg txhaum, nws yuav tsum yuav txog Tswv Yexus txoj kev tuag txhiv, nws yuav tsum vam khom Tswv Yexus txoj kev tuag saum ntoo khaub lig, thiab nws yuav tsum yog tus uas xav mloog lus, xav hloov lub neej mus raws li Vajtswv lub siab nyiam. Ua lub neej nyob rau qhov kaj thiab ua raws li Vajtswv lub siab nyiam yog li cas? Kwv tij phooj ywg, peb hais qhov kawg, ua lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam yog qhov uas hais tias peb yuav tsum hloov lub neej mus raws li Vajtswv txoj lus qhia xwb. Vajtswv lub siab nyiam Vajtswv txoj lus, kwv tij phooj ywg. Vajtswv txoj lus sau txog Vajtswv tus dej siab, Vajtswv txoj lus sau txog tej uas Vajtswv xav kom koj thiab kuv peb yuav tsum mloog, yuav tsum ceev, yuav tsum hwm. Rau qhov Vajtswv xa phau ntawv uas yog phau kawg nkaus pub rau peb neeg ntiaj teb uas yog phau tshwm sim, Vajtswv txoj lus qhia tias tus uas nyeem phau ntawv no, tus uas mloog tej uas qhia no, tej lus qhia no, thiab tus uas coj raws li tej lus qhia no, tus ntawd yuav tau koob hmoov nplua mias thiab yuav tau nyob kaj siab lug. Es nim no peb muaj ib txhia peb hais tias peb los ntseeg Tswv Yexus, peb tau txais kev cawm dim, peb tau paub txog Tswv Yexus yog tus Cawmseej tuag txhiv peb, tiam sis hais txog kev mloog Vajtswv txoj lus ne, cim nco Vajtswv txoj lus ne, tau koob hmoov thiab ua raws li Vajtswv txoj lus qhia tau kev kaj siab no mas peb ho tsis yuav li. Peb hnov ib tug ntseeg twg tias yuav coj raws li Vajtswv txoj lus qhia mas peb mas ntxub tsis ntxub li lauj. Peb ntshai kawg nyob tsis tsam tus neeg ntawd ua rau peb txoj kev ntseeg tsis muaj qab hau thiab ua rau peb tso peb tej kev phem no mas peb dhuav kawg, peb xav kom muab tus ntawd laij tawm mus xwb. Peb xav kom qhov kev ntseeg ntawd txhob tuaj kiag rau peb cov xwb, es cia peb niaj hnub mus ua tej kev txhaum, loj tej kev phem kev qias, noj tej yam phem qias nyob rau coj los ntsaws rau peb tus kheej. Kwv tij phooj ywg, nej txhob xav tias tej no tsis tseem ceeb. Lus Amelikas, cov neeg Amelikas luag tias koj yog yam uas koj noj mus rau hauv koj. Koj noj dab tsi koj yog yam ntawd ntag. Koj noj yam phem phem qias qias koj yog yam ntawd ntag. Koj ntseeg tej uas tsis tseeb, koj ntseeg tej uas cuav tsis raws li Tswv Yexus qhia ces koj txoj kev ntseeg zoo li ntawd ntag. Koj tsis ntseeg Tswv Yexus tej lus thiab koj tsis nyiam ua raws li Vajtswv hais ces ceev faj ntsis tsam peb yuav raug kev puas tsuaj puas ntsoog tiag. Es vim li no kuv xav qhia pub rau peb tias tej uas cuav twb qhia ntau vuaj zog tuaj lawm, peb cov uas twb paub Vajtswv txoj lus tseeb peb tsis qhia ces coob tug lawv yuav raug kev puas tsuaj puas ntsoog. Es kuv xav qhia pub rau peb cov phooj ywg tias yuav tsum cia siab rau txoj lus tseeb, ntseeg qhov uas yog, ua raws li qhov uas yog, es tsis txhob tso peb lub siab no ywj peb. Peb yuav tsum tau hloov tiag tiag, yuav tsum paub tseeb tias tus uas tsis ntseeg tus ntawd twb raug txiav txim lawm. Yuav tsum ntseeg, yog qhov uas yuav tsum mloog lus, ua raws li Tswv Yexus tej lus qhia, es Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau peb. Vajtswv yuav nrog peb sawv daws nyob thiab Vajtswv yuav tiv thaiv peb. Vim rau qhov tias Vajtswv txoj lus qhia no, Tswv Yexus tej lus qhia los yog txhiv Paulus qhia los yog cov thwj tim txhua tus qhia mus tib seem. Qhov peb pheej to taub yuam kev, peb tseem xav tias ub, xib hwb Paulus hais li no, xib hwb Paulus hais no, kwv tij phooj ywg ceev faj na. Ua cas kuv hais li no? Petus tus kheej los mus ceeb toom rau koj thiab kuv peb li no hais tias peb yuav tsum ceev faj. Yog koj kuv peb tsis ceev faj, peb siv Paulus cov ntawv ntau kawg nkaus na, Paulus cov ntawv phau ntawv 1 Kauleethaus, 2 Kauleethaus, phau ntawv Loos, Kaulauxais, Kalatias, Efexaus, Filipis los yog Yakaunpaus, Filipis, tej no yog Paulus sau huv tib si, Kalatias los yog. Peb siv tib phau Kalatias no coj los mus tawm tsam lwm phau huv tib si no mas tsis yog na, kom peb to taub li ntawd. Kaulauxais thiab Kalatias yog ob phau Vaj Lug Kub peb muaj ntau tus nyob rau tiam kawg, peb yuav txhais yuam kev loj heev li. Qhov ntawd yuav coj peb mus raug kev puas tsuaj puas ntsoog thiab peb yuav raug txim lauj, ib yam li cov Falixais ntag. Es yog peb tsis to taub, peb lam tau lam txhais, peb txhais mus tsis raws li lub ntsiab tseeb, peb mus tsis thooj ib seem. Es peb lam rho ib ob nqe ib ob tshooj no coj los mus tawm tsam tag nrho phau Vaj Lug Kub no, peb yuav xav li cas? Tiag tiag Vajtswv txoj lus tsis sib tawm tsam ib zaug kwv tij phooj ywg. Tswv Yexus tej lus mus tib seem, peb yuav tsum nyeem li cas kom peb to taub. Petus los mus ceeb toom ntawm 2 Petus tshooj 3 nqe 15 16 hais tias peb yuav tsum ceev faj cov lus uas peb tus kwv Paulus sau. Vim qhov Vajtswv ua siab ntev rau peb sawv daws, Vajtswv pub tswv yim rau nws sau tej zaj, cov ntawv uas nws sau muaj qee lo tsis tshua yooj yim to taub. Cov neeg uas ntseeg lub siab ywj fab ywj fwj, txhais tau tias cov neeg uas lawv ntseeg Vajtswv lawv ntseeg tsis tiag, lawv ntseeg tsis tseeb, lawv tsis muaj lub siab kub lug ntseeg Vajtswv txoj lus thiab lawv tsis cia siab ruaj khov rau hauv Vajtswv tej lus uas cawm neeg txoj sia. Lawv tsuas xav ntseeg kom vim ib yam hauj lwm twg lossis vim ib yam dab tsi twg es lawv xav kom lawv caum cuag luag, lossis lawv xav kom lawv muaj suab muaj npe los yog vim tej yam tsis ncaj ncees no, muaj ib txhia muaj lub siab ywj fab ywj fwj, ntseeg tsis ruaj khov nyob rau hauv Vajtswv txoj lus. Lawv muab Vajtswv txoj lus coj los mus txhais dag qhia koj thiab kuv peb, lawv txhais yuam kev, lawv yuav siv Paulus cov ntawv los mus tias Paulus hais li no, Paulus hais li no, Paulus tso cai qhov no, Paulus tso cai qhov tod, tiam sis ceev faj kawg nkaus. Cov no yeej tsis tsam tsis yog raws li Tswv Yexus tej lus qhia ne. Peb tsis ntseeg qhov kaj, peb tsis los nyob qhov kaj, peb tsis ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, yeej tsis tsam peb yuav raug txiav txim, vim rau qhov Tswv Yexus qhia tseeb tias tus uas tsis ntseeg tus ntawd twb raug txiav txim lawm. Es ntawd kom peb sawv daws paub tseeb txog zaj no. Kev paub txog Tswv Yexus nws tsis yog hais tias koj paub tias Tswv Yexus yog ib tug xib hwb, Tswv Yexus yog ib tug zoo li cas xwb. Peb paub txog Tswv Yexus no hais tau tias yuav tsum txo hwj chim, mloog Vajtswv txoj lus thiab ntseeg Tswv Yexus tej lus, paub tseeb tseeb tias Tswv Yexus yog tus uas tshwj xeeb zoo ib yam li Vajtswv lossis Tswv Yexus yog Vajtswv ntag. Vajtswv txoj lus tsis txaj muag qhia hais tias Tswv Yexus yog Vajtswv kwv tij phooj ywg, tab sis hnub no peb tsis yog los tham txog qhov ntawd, peb tsuas los tham txog ib qho hais tias Tswv Yexus tus no yog tus uas tshwj xeeb zoo ib yam li Vajtswv, tiam sis yawg Yelaus muab txhais hais tias Vajtswv Leej Tub lawm xwb. Es kom peb paub tseeb tias lo lus Vajtswv Leej Tub no nws tsis yog hais tias Tswv Yexus yog Vajtswv yug los, tiam sis qhia rau peb hais tias Tswv Yexus muaj hwj chim, meej mom, hwv xyeej, sib luag zos ib yam li Vajtswv ntag. Tswv Yexus yog Vajtswv los yug ua neeg, tuag txhiv koj thiab kuv peb. Tus nqe no siab heev, tseem ceeb heev. Es peb los cuag Tswv Yexus, txawm peb yuav los cuag nruab hnub hmo ntuj lub sij hawm twg los, kom peb sawv daws txo hwj chim, peb thiaj li mloog tau Tswv Yexus tej lus qhia. Es tsis yog tias peb los cuag Tswv Yexus li uas Nikaudemaus, Es peb los mus ntaus nqe tias Tswv Yexus yog tus no, Tswv Yexus yog tus no, Tswv Yexus ua tau qhov no, Tswv Yexus ua tsis tau qhov no. Peb tsis txhob ntaus nqe Tswv Yexus ib qho. Peb yuav tsum ntseeg ruaj siab tias Tswv Yexus yog Vajtswv los tuag txhiv koj thiab kuv peb. Tswv Yexus yog tus uas cawm tau peb. Peb tsis to taub los Tswv Yexus muaj peev xwm qhia rau kom peb to taub. Tswv Yexus muaj peev xwm pab tau rau peb ua tau txhua yam. Peb yuav tsum ntseeg no. Peb yuav tsum xav nyob ze Tswv Yexus, los cuag los mloog Tswv Yexus tej lus qhia, yuav tsum paub hwm paub ntshai Tswv Yexus, es Tswv Yexus thiaj li foom koob hmoov pub rau peb. Es tsis txhob los cuag Tswv Yexus yam tus nyuag khav theeb tsawv, ua tus nyuag muaj hwj chim tsawv. Koj thiab kuv peb muaj qab hau dab tsi kwv tij phooj ywg yog tsis muaj Tswv Yexus? Es vim li no kuv xav kom peb cov ntseeg, peb yuav tsum muab siab npuab Tswv Yexus thiab xyaum mloog lus. Tsis muaj ib txoj kev cai twg yuav txwv koj hov kuv peb yog peb ua lub neej zoo raws li Tswv Yexus tej lus qhia. Es Tswv Yexus yuav foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua tus. Es Vajtswv yuav nrog nraim peb sawv daws nyob kom peb sawv daws muaj kev nkag siab to taub zoo tshaj li qhov kuv hais no. Es Vajtswv yog tus uas nyob hauv peb txhua tus lub siab. Yog peb muaj lub siab hlub Vajtswv lawm, peb npaj txhij mloog Vajtswv lus thiab peb paub tseeb tias peb yuav tsum los cuag Tswv Yexus peb thiaj li muaj kev cawm dim. Peb paub tej no peb los qhib lub siab los cuag los thov Vajtswv zam txim pub rau peb thiab txais yuav Tswv Yexus tus Ntsuj Plig nyob hauv koj kuv peb lawm. Vaj Ntsuj Plig yog tus uas yuav qhia kom peb paub Vajtswv txoj lus tseeb. Peb txhua tus muaj peev xwm yuav to taub paub tseeb Vajtswv txoj lus zoo heev li. Yog li no kuv thov Vajtswv nrog nraim peb sawv daws nyob, kom peb cov phooj ywg peb cov ntseeg, yim hnub peb haj yam yim xav nyob ze Tswv Yexus thiab xav kom peb sawv daws haj yam xav muaj lub siab zoo li Tswv Yexus lub thaum uas nws raug kev tuag. Rau qhov nej paub tias Tswv Yexus lub siab thaum Tswv Yexus raug kev tuag, Tswv Yexus lub siab zoo li cas? Tswv Yexus hlub tshua txhua leej txhua tus. Lawv ntos qaub ncaug rau Tswv Yexus, lawv co hau ntos thiab lawv thuam taws tes nkia tias koj yog Vajtswv tus tub no, nqes saum ntoo khaub lig koj los mas txaus peb ntseeg. Ua ib qho txuj ci rau peb pom, peb mam li ntseeg koj. Thaum ntawd cov neeg tuaj tag nrho puv nkaus tiaj roob Khau La Khau Tha, lawv tuaj saib tag thoob plaws qhov txhia qhov chaw, tag zej tag zos, tag lub teb chaws puav leej tuaj saib thiab. Koj hais tias koj yog Vajtswv tus tub, koj hais tias koj yog vaj ntxwv no, los saum tus ntoo khaub lig ko los, peb mam li ntseeg koj. Koj kuv peb ne peb yuav li cas? Lub siab uas zoo li Tswv Yexus, lub sij hawm ntawd Tswv Yexus ua li cas? Tswv Yexus hlub lawv, Tswv Yexus hlub lawv, Tswv Yexus tias Txiv, thov koj zam txim pub rau lawv, rau qhov lawv tsis paub tias lawv ua dab tsi. Kuv thov qhia pub rau peb cov phooj ywg tias peb txoj kev los cuag Vajtswv los ntseeg Vajtswv, peb puas muaj lub siab no thiab? Thaum peb raug luag thuam, cov neeg vwm, cov neeg uas feeb tsis meej, cov neeg uas tsis muaj kev ntseeg, cov neeg uas tsis mus xyaum coj raws li kev cai, cov neeg yuav raug txim rau foom tsis zoo, peb yuav ua li cas? Peb puas muaj lub siab zoo li Tswv Yexus lub thiab? Peb puas tias Vajtswv, thov koj zam txim pub rau lawv, rau qhov vim lawv tsis paub koj lub siab nyiam, lawv tsis paub koj txoj lus qhia, lawv tsis paub koj lub siab nyiam, lawv tsis paub koj tus dej siab thiab lawv tsis paub koj txoj lus qhia tiag tiag. Peb puas ua li ntawd thiab? Es thov kom peb cov phooj ywg sawv daws uas ntseeg Vajtswv lawm, peb yuav tsum xyaum txhua lub sij hawm, es rau rau siab ua lub neej zoo pub rau Vajtswv, txo hwj chim tab meeg ntawm Vajtswv txoj lus. Thaum los cuag los nyeem Vajtswv txoj lus tsis txhob cia koj hauv kuv peb lub tswv yim los mus kav Vajtswv txoj lus, tiam sis cia qhib siab qhib ntsws thiab cia li los kawm yam li peb yog ib tug neeg los nrhiav kev txawj ntse ntawm Vajtswv. Vaj Ntsuj Plig yuav nchuav koob hmoov rau koj thiab kuv peb, peb yuav tau txais koob hmoov nplua mias los ntawm qhov uas peb ntseeg thiab mloog lus. Es Vajtswv tsaug kuv tuaj nrog peb sawv daws tham li no xwb. Vajtswv nrog nraim peb sawv daws nyob, Vajtswv foom koob hmoov rau txhua tus, kom peb nyob ze rau ntawm Vajtswv thiab muaj siab npuab Tswv Yexus mus txog hnub uas Tswv Yexus rov qab los, peb sawv daws yuav sib ntsib nyob Vajtswv lub teb chaws. Es Vajtswv nrog nraim peb txhua tus nyob, sib ntsib dua.